Inche erieta ase erieta riane ensisi ya Kerubo. Nabakwanie moibore abanchwa ba Nyasaye, eh, inche onde niga ngokwana, inche ninche ase Joyce. Mwari koratenena ake iga rende, eh? Inse Joyce karatenena iga. Nabakwanire abanene na abake, mbuya more mwensi? Inche momura omwabo Joyce Omonene, igo ndairanerie eserekari yaito yonsi ng'a mbuya mono, oyominto Ochieng, na omo-SS bonsi, nabairanerie ng'a mbuya mono ase engencho y'omorobiri oyo mwakorire omuya, mpaka omorobiri oyo obere gogoika ensinyo iga. Tiga mosesenigwe mwensi na ase mokoenda moirane matiang'i ng'a mbuya mono ekiagera otokonyire ase atambe mpaka twabere togokora iga. Oyominto Joyce Maisiba, nabasabire okoremereria okonene ase engencho mwaremereirie engaki entambe, na goika mwaikire iga, naende momente koremereria boigo nomong'ina oria Tina. Moremererie mwensi. Twensi norogendo tore onde toiyo orabe kagotigara ase ense eye. Mbuya mono. Baria bacha korwa sobo Joyce ng'ai more? Tenena igoro, nainwe kora iga. Ee, abwo bono barache batoakere okwaeri magoroba. Mwakerana. Ee, bono iga, egento nkobatebia, abageni bachire abanene, ngotoa more ebirogo. Naende inche omanyete, na omwana oino omokoyo oino, naende nabo nkobasokia korwa abwo omwaro buna ngotiri-tiri nekerundo. Ee, aba ab'omoiberania bachire aa, Bono mokorua ebirogo ng'ora amagena tobwate agare amakamoku mpaka nse iga mogoikaransa. Toganie Omonene, omogeni omonene ache, oimokiwe korwa ekerogo. Omanyete abanto ngotebia tari banto ba kenyoro aa, abairi baria bane barwa mache masuri ninche oria konye nkobasera amato aria. Igo ng'a ninwe nganyete. Ee, bono tari nabachaaya iga ebetete ense. Mm. Igo yabete anse, na mochie monya kong'ita inche na oyo oino maate aria na inche nani tomanyaine. Twachire nka iga, abanto bagokwana batato boka amang'ana abere. Tumekuja nyumbani kabisa. Chirandi marango oro. Korwa ombire okaria mobwati onyore oo Miriam Maranga. Tokore korwa nka igo twarure oo. Ekero oche tochi gocha chikasini nka. Miriam inchuo akanya gokwana, abagaka abwo bataraika aba naende bare kobora inche nari nanyorire ribaga rigiya. Miriam Maranga inchwa. Mbuya mono ase ribaga, inche rende nigo ndatebie omwana osiba, na oyo ominto Tina, mobe mokorema na omwana Joyce. Amang'ana aya nababerete amakong'u, lakini ase erieta ria Yeso oria o igoro, gaki aerire. Ng'a aba bakorete aya onsi pi iga, tiga Nyasae abaseseni, naende obuya bwa Nyasae bobatang'ane ase kera ring'ana. Inche timbwati. Tiga ango tosabe. Nyasae Tata, Omwana, na Omoika Omochenu, mbuya mono Omonene ekiagera Nyasae gwatorende obotuko bwarenge obonene, gwatobokirie emambia ere engiya Nyasae, twakoiraneiri ng'a mbuya mono Omonene. Rora Tata bw'amabera ago toikaransete egetii eke iga Omonene, Tata bw'amabera noroche ayare ororo Omonene. Oyominto Nyasae amo nomochokoro Tata bw'amabera, batiegete korara Nyasae. Mbuya mono ekiagera gwakorire ogwancha kwao, erinde baikire ase enka Yeso Omwana o Nyasae, ase engencho y'obonene bwao Nyasae. Bono iga Nyasae igo tore omosangerereko omonene, torae naende otosesenie ase kera ring'ana, ototang'ane omogaso omogima, ase obuya na amabera a Yeso oyore Omotooria. Amen. Abairi be ching'encho chionsi. Abanto baminto nabakwanirie mbuya more, itabarere riria oribori egekone. Inche nkokuombire nobwoka arinde oyomwabo oribo insaa. Lakini buna oigete iga, timaeti kende. Nyasae oria igoro ogosabwa okorire egekone. Inse goetania iga abwo, igo ngosaria baria bakorete aya. Nyasae gakobatunyana mpaka chinyomba aria ase mokorara, naende momente gokora amanene aya. Eke negekone giachaka gusii naende gochi kerakore. Tiga Nyasae abeke abanto baria b'oriibo barare baragere. Nyasae noyo bw'ogokumia. Ase mokogenda, mogende buya. E, Mzee amesema ni miujiza Mungu ametenda. Hakutarajia hata sasa hajaamini miili imeshikwa, na amesema serikali tuzidi kuwaombea kwa mazuri ambayo mmefanya. Huyu ndio mimi nafuata, sijui mara ya 10 huyu. Mama alizaa 15 na mimi ni mtu kama wa 6. Narura hapo. Nina mokema isi bakuruma hata abu abeli. Nina koro. Korwa ororo nina mokema isi barare okorwa bo machoge nchwa. Yamana ase ribaga ndagwa nabere. Tata ti baba tinone remaragira. Mochokoro ragira mochokoro gakiragira. Kware bitu arabaremiri gaki muna menyeta rero Nyasaye ontorire omusigo. Mbuya mono. Gakire nde abairi na abasani etera bakire mbuya mono ase ogochaka bakirari yamang'ana ayaiga ng'a abarenge babere rero nkoenigu bare. Eye ne rero rituko riri arenge bakoenigwa. Tiga Nyasaye abaseni abari bakoreta aria okemwa mbuya mono. Nagogoika ngokwane abaibori bao. Sawa. Chinyomba chiri chinene. Igo chire moino iga iga, nchire iga iga mwa makori nsa, nchire ari mundi eki. Abagaka bagende mwa makori daktari, abagina bagende mwa ondieki daktari. Kwa njia tu hapo chini na hapa juu. Narura korra ya dina kuruitumbe. Korera yo mongina dina kuruitumbe. Tuatambukire. Tuachie kanisa. Omoraiwe kanisa omotangani. Ogetare. Korwa Robert Ogoti oyo kabere omotangani achakwane na chakipita nyore rimoromete omongina bwa assembly. Batageta dakika ya mwega. Mukikosa hiyo ni furaha yangu. Mbuya mono mokanya ase eng'encho ya ribaga. Na inche nakwana korwa ensemo ya ekanisa ase omwana Dan Kaniare, omorwani, ase bana Choice bara abashiriki. Tiga ntebe ng'a pole, naende Nyasaye nomuya ekiagera ayakorekanire aro tari monto okagerete ng'a naikerane iga, ekiagera Nyasaye yanyarekanire. Nkobaa omogano omoke iga bwa omwana Duncan, Duncan Nyang'acha Maisiba, iga aiboirwe omwaka bwa chilifu ibere na ikumi na inye, chitariki ibere omotienyi ikumi na kabere, ase Douglas Maisiba na Joyce. Agasaborwa Buna eng'encho ere ya PAG, chitariki emerongo ebere na kianda, omotienyi o ikomi na kabere, omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na kianda, na Reverend Mister Rondi. Obeire omorwani ore very active ase amatere kwaya ya CA, Junior CA, naboigo omwana o Sunday school. Obeire okogenda ase amashindano ayaito aya CA abashindanire naende obeire ogokora emeremo emiya ororo, goika buna ararete chitariki ikomi na ibere, omotienyi o gatano, omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na ibere. Omonene abeke omoyo oye ase agiya. Ee, oyio noro omogeni omogano bw'omochokoro korwa ekanisa. Robert ogoti nara? Jack Peter omong'ina bwa assembly noro rikobetete norang'e nsa? Twakorire iga abwo. Omo abaigwa omoigwa mironga nochego onye baikire aa. Tinkabwati ribaga ngocha kobaa korwa magega onye mbaraika. Omoigwa Richard Mironga retired senior pastor na Ochego. Awako ao. Ee, ekero totagete korora togende ekepindi kende ekeng'ao, igo nkoa Pastor Nyimu nabwate ogotera, edageka eyemo iga atere. Mbuya mono. Tiga totere ase ebikone bia Nyasae ase erieta ria Yeso. Amang'ana amaya ase omogendi oyo ire norogendo o Yeso Kristo na Oira asagia gochare ere tekare ekogana ense eye yaito nabagendi bonsi mbwango baranyore omorembe omuya mono, ne chimbera chionsi chiamumekerigwe, na emurwa embese mono, na chimanorwe chionsi buna ritang'ani, na abakoro baboke bonsi. Gochare ere nachete kare koirana ense eye yaito, na abagende bonsi mbwango baranyore omorembe omo. Atume abasani natotere nogosasoka korwa chinse chia rogoro na mate chionsi abachiche aite kochichare ere nachete eye yaito abarende bonsi omorembe omuya mono. Aleluya bono aleluya ikebwa ngoseito abe mono natorende goika omonene oito kochichare ere nachete kare ekoirana ense eye yaito enabagende bonsi bwango baranyore omorembe omuya mono. Thank you. Ee, bono tiga tosuke korwa abwo, ntarareta oyomo naende atogotera, twasoire esente ya Nya. Abarai baria baroo esenta ya Nyaibasa, omoroberio oria twabwate noro onde bwensi orabue esenta ya Nyaibasa omorai. Bono kinde chairman naende igo ndatindi gotacha oo. Esenta ya Nyaibasa. Ekororekana mbaraika abakagerete ng'a amatangaso ase abare, tiga ng'ee mosubati ominto okorokwa Mary ribaga atere ogotera okomo, Mogutano mbwango okonyogendi tochire, naikire gati. Nabakwanirie mbuya more mwensi. Mbuya more mwensi. Inche ase amarieta nkorokwa Mary, tata akorokwa Abuga, Oribo na omwana ominto, inche na omokogoti. Ase igo rende ndatebie ekamati yane na abana bane, Nyasaye tiga abaremie, naende mbuya mono ase ring'ana riakorekire rigiya, oyogosesenia Nyasaye. Nintere ogotera kogoteba ng'a kwarosire na gwachandekire. Kwarosire na gwachandekire, motebie Yeso, motebie Yeso, Gokorera aya kona-goeta, motebie Yeso bweka. Motebie Yeso, motebie Yeso, nomosacha kegima. Tari mosani omobuete, motebie Yeso bweka. Naki okoiyeria amariga, motebie Yeso, motebie Yeso, ebibe biakuire omoyo, motebie Yeso bweka. Motebie Yeso, motebie Yeso, nomosani kegima. Tari mosani omobuete, motebie Yeso bweka. Nkwoboire oborore emechando, motebie Yeso, motebie Yeso, kogochandekera aya goeta, motebie Yeso bweka. Motebie Yeso, motebie Yeso, nomosani kegima. Tari mosani omobuete, motebie Yeso bweka. Nkwarengere irie amakweri, motebie Yeso, motebie Yeso, kwaganirie obogambi bwaye, motebie Yeso bweka. Motebie Yeso, motebie Yeso, nomosani kegima. Tari mosani omobuete, motebie Yeso bweka. Ee, ase engencho ye chinsa, Clinton ogotera ogotera okomo, enchoro motere, toratigere amatera abwo tosuke gochia bosio. Inchuo aa, monyagotera oria gakobeka emitambo yaye. Inchuo bwango, inchuo bwango, inchuo bwango. Na inwe mogochaka kobeka, mbasokie bono mwensi gochia abwo. Rambora, rambora okoboko kwao, rambora tokorore, rambora ase abana bao, rambora tata, rambora okoboko kwao, rambora tokorore. Tokorore, rambora ase ekenyoro eke, rambora Tata, rambora okoboko kwao, rambora tokorore. Tokorore, rambora oremie abana aba, rambora Tata, rambora okoboko kwao, rambora tokorore. Kifo chake Bwana Yesu msalabani, Shaulilia leo moyo wangu kwa sauti ya upole na huruma. Baba yangu mpendwa, mbona waniacha? Baba yangu mpendwa, mbona waniacha? Kifo chake Bwana Yesu msalabani, shaulilia leo moyo wangu kwa sauti ya upole na huruma. Baba yangu mpendwa, mbona waniacha? Baba yangu mpendwa, mbona waniacha? Mbingu na nchi nyamaze kwa huzuni, kwa kuona tendo hilo la ajabu. Yesu mwana wake Mungu kateseka kwa ajili yangu mimi niokoke, kwa ajili yangu mimi niokoke. Mbingu na nchi nyamaze kwa huzuni, kwa kuona tendo hilo la ajabu. Yesu mwana wake Mungu kateseka kwa ajili yangu mimi niokoke, kwa ajili yangu mimi niokoke. Malaika waliacha kazi zao za ukombozi wa Yesu msalabani, ndipo Yesu akasema kwa upole, njoni kwangu mlemewao na mizigo, njoni kwangu mlemewao na mizigo. Malaika waliacha kazi zao za ukombozi wa Yesu msalabani, ndipo Yesu akasema kwa upole, njoni kwangu mlemewao na mizigo, njoni kwangu mlemewao na mizigo. Mbingu na nchi nyamaze kwa huzuni, kwa kuona tendo hilo la ajabu. Yesu mwana wake Mungu huzuni kwa kuona tendo hilo la ajabu. Yesu mwana wake Mungu kateseka kwa ajili yangu mimi niokoke, kwa ajili yangu mimi niokoke. Mbingu na nchi kwa huzuni kwa kuona tendo hilo la ajabu. Yesu mwana wake Mungu kateseka kwa ajili yangu mimi niokoke, kwa ajili yangu mimi niokoke. Ee, igo yanga bono ekero yangire, tiga ndangeri Charles Arisa okwane eng'ana eyemo, ribaga riria amaranga. Dakika eyemo iga, kwandia ande eprogram gochia elaini eng'ao. Mbuya mono ase ribaga, Nyasae nomuya otobuerere. Kwanza niombe. Monene Nyasae, Tata na Omwana na Omoika Omochenu, nomuya ore ekiagera aye Tata oito na intwe nabana bao. Ominto oribo Nyasae na omochokoro ki bakoenigwe rituko ria rero ogwancha kwao gokoreke. Nomosangerereko oye Nyasae twanyotigire ase okoboko kwao. Abakorire aya onsi Nyasae nobamanyete. Kibakoirana chinka Nyasae bigocha namarumo motiche ase engencho ore omuya. Bono twaseme na twegene omochie oyo Nyasae otigaire nomorembe, na ime y'amanyinga a Yeso oyore Omotoori oito. Mbuya mono ase ribaga omochemani, Nyasae namanyete buna oribo ominto ndere aye nkoenigwa, naende oribo gakoenigwa obwa obwansu bwatigaire iga iga bogenderere. Na baria besoananetie onsi ase amang'ana y'oribo ominto, amo nomochokoro, ogwancha kwaino kobatunyanane. Onde bwensi bwesoananetie ase egasi eye, buna oria baenigwe, ekeene, ogwancha kwaino buna okogenda chinyomba chiaino na kende gionsi kerakoreke enchera kogenda, Nyasae ababwatie, na oria ominto arare ase obuya ase emiaka eye saba ekare koera, arorekane ase ense eye iga. Ekero tokomosaba Nyasae, Nyasae tagotiga chinka chiaino, Nyasae tagotiga abamura na abaiseke mogotigwa, na aba mwakorete aya onsi, Omonene abasesenie mbuya mono ase ribaga. Mzee amesema yale ambao serikali imetenda mzidi kubarikiwa kwa sababu hawakuamini haya yatatendeka. Eh, ase eng'encho ngochi gosieka amatera eh, method korwa enchoro nimalizie nyimbo hapo. Programu bere tight, naki ekora twagendire bwango iga, nabo orakwane kwa niaba ye center, inche nare gokwana, naye oraigore ake. Mbuya mono chairman ase eng'encho ye ribaga, nabakwanirie mbuya more mwensi ase Omonene. Bwana asifiwe! Tiga Nyasae abakwe ase rituko eri ekiagera egekone giakorekire, eki totakagerete ng'a ngekore kere ki Nyasae okorire ogwancha kwaye goetera ase eserekari yaito, abeire iga. Ekero yabeire omogano omotambe, tiga ng'ende ase esenta yaito ya Nyaibasa tobwate chikanisa saba, ntobwate omoroberio ekero omwegeni oito ararire, togosangereria bitoki binde iga twagenda twamoyia. Ekero twamoyirie twamorentire mambia yaye twakora ibada, gose chingaki buna chiria chia Covid riria twabekeretwe amachiko amakong'u, nabo tware komorenta naende twakora ibada rituko erio ekero tokomoenia. Ase igo ntwabekanete amo barai be chikanisa abatang'ani, koumerana tore ase chikanisa twarigereria ebitabu. Buna tokorigereria ebitabu bi'ekenyoro, ng'a noro ase ekenyoro twamanya gogotindeka, Na ase esenta yaito ya Nyaibasa naro ntobwate omoroberio oyio. Tokaba togosangereria ebitoki ebi ase oboamo ekero twanyorete ng'a omwana mbuya are, amo nomwana tari nomong'ina oye. Ase ekanisa tokanyora ng'a mbare active. Ekero twanyorete bare igo chibesa bagasangereria bakaang'a. Nagachire chibesa echio narusia naria narigia nairania. Ndikao ogotindekwa oko gokoba Yeso omwana o Daudi. Yaani nagacha naria nanairania. Ekero naigwete rituko ria igoro ng'a nkoenda bare koigwa, onairanereti Nyasae ng'a mbuya mono. Bwana asifiwe. Omosigo oyo orwe ase tore, egere tab nonya na abanyene baimoke bagende mogondo, berigerie endagera barie, bagende roche barete amache. Eserekari yaito ninashukuru sana kwa serikali yetu kwa siku ya leo, kwa yale yote ambayo mmefanya kwa siku ya leo ama siku, si, si, siku, siku za nyuma hivi. Mmefanya kazi nzuri sana, ninawashukuru. Mimi ni Mama Senta Piria Kemunto Onyando kutoka hapa senta ya Naivasha Center. Kwa hivyo kwa tukimaliza mkutano nitaona ile familia ya Maisiba na bibi yake niwapee kile kitu kidogo, kwa sababu totachiete ase omosafara nkonacha tore chibesa chiria ase eng'encho totachiete. Ekero twachinachire igo chikoirana naende chikanisa chiatigara chiria chia efamiri ne chikorokwa echi'ekanisa, chio chirinde na chirochio, lakini echinde chionsi pi chi'omosafara, igo nkoiraneria chikanisa. Bwana asifiwe. Moroberi noro oyio. Naye kore ekenyoro, onye nekego norokwa abanto bakoira ase omonto akure, naye kabe ekeombe, nonye nekeombe kie chibakuri, naye kabe ekeombe gie chibakuri nario oragwenere otware nonye na esuguri mwao. Bwana asifiwe. Rero ebiombe ebire mbagaka, ebire mbang'ina, ebiochogaine abanto bonsi, kwanyora abanto bonsi igo bare ebiombe. Naye onye koraye bweka gwetenenerete, tokonyara aye bieka, soa ase ekeombe, egie ekanisa, egie ekenyoro, onye kore eki'amarwa, soa aye ororo, rosia ekeombe kiaino ororo, richa ekeombe gekore ki? Okonyora mbuya ore ase amarwa ogenderere, okonyora kore obobe, Toka huko kuja kanisani tuendelee pamoja. Mungu awabariki. Amang'ana amaya, Oyo nomong'ina bw'esenta naende omotang'ani bw'ekanisa, naki ere akwane amange. Bono ng'ai omopastor are? Pastor ng'ai ore? Pastor, pastor, station pastor. Ee, metodimoka, kare mokona gocha, omoigwa oyo ganyorwa eng'ana eyemo, mogano ntotageti. Mbuya mono, mbuya mono ase abanto baminto, inche nabwate mang'ana amange, igo ngwakera eserikari eye yakorete amang'ana aya gocha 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 iga amo na omoibirania, omoibirania ore gokwana ase egesa. Otebi ng'a mbuya mono, mbuya mono ase ebinto ebi akorire omoibirania tiga akerwe ng'a mbuya mono. Inche nomoigwa bwa omogaka oyo orenge konya twebire baminto. Ekero Nyasaye nare ase ense eye, ekero tokonyora egento kegotuboka, ekabira eye tokogoka. Inche nkorokwa aba eserikari yonsi pi eria abwate naakire ng'a mbuya mono. Igo nkorokwa Manase, na oyo Nyagwachinde, seito ere Nyamagesaria. Mbuya mono gaki. Oyio nomoigwa otarenge aa, Sara obere ang'e nsa, nakoorire. Buna aba bagokoora iga, omorandi ngosoa are, togende abagambi baito bara. nani? Asante sana Kutamani Kenya, poleni familia, asante kwa wote ambaye wamehusika kwa hii kazi. Asante. Ee amang'ana amaya, omorembe, amani inahitajika kwa nchi yetu ya Kenya. Mahali popote tupo, tuendelee kwa amani. Eh, ntara omonyagitari omonene Nyamache, Covid nero, omonyagitari naro agokwana amang'ana abere, eriogo ndire iga abwo onye toranyora chichanjo chionsi, korwa ororo omonyagitari omonene Nyamache oche gocha, kero omonyagitari ogokora, pastor, naikeire abwo, orete omorandia, togende ase abageni baito abane. Mbuya Ah, mbuya mono ase ribaga, amarina akorokwa Richard korwa ase enyagitari ya Kiambu Kamari. Tore basically for covid vaccinations. Noo tore ase emete eria inse aria iga. Bono nare korabatebi iga, covid nero Kenya negendererete abanto mbaro bene bakonyora covid barwara, onde nabo arakwe ase ebahati embe. Korende tote gokonya obogima bwa abanto ase okovaccinate abanto. Igo ntobwate chivaccination chionsi pi. Ebe torabetwe nonya na eyemo, nabo ogocha, nabo togokobeta. Ebe ne ya kabere gose ne booster, ntobwate chionsi iga aria. Alafu, emiaka gochakera emiaka ikomi na ibere gochia igoro, onde bwensi ore emiaka ikomi na ibere gochia igoro natakeire kobeta echanjo eyio. Sawa? Ee nere oria akorokwa Johnson and Johnson kware kobetwa eyemo, lakini bono ntobwate ebooster yaye iga aria. Nere eria yare korokwa AstraZeneca, nere Pfizer, onye kwabetirwe entang'ani, eya kabere nere ororo. Onye kwabetirwe eya kabere, ebooster nere oo. Sasawa, igo oyorire aya nabo akonyara gocha iga aria, tonyara komosaba. Mbuya mono. Eh, abanyakenyoro abare ase enyangi y'omochokoro one, amo noyio ore omokoyo one, goetani koa ekeprobation kia nyamako ngokoba omonyagitari korwa Nyamache, oyo na omokoyo one oraire. Ntagete goaka mbuya mono ase omonyagitari one omonene, oyio ore boss yane, ase egasi gwakora engiya madam. Goetani aywo gwakora Nyasaye ako akoiranerie, ase eng'encho aywo gwakora gokonya mokoyo one, gosuguma mpaka mokoyo one onyarire koba gakorusigwa ase engendu ya Nyamache, ekero oberire emiaka emenge, aria mocheri, moche korwa maa maisibapore, yaani moigwa, omoche korwa orarire, lakini rende abana Nyasaye agokorwa, otware oboremu, Nyasaye nare naye, Mungu atakupea wengine na watakuwa wengi na uta, uta, utawalinda kwa njia nzuri. Ntagete gokora ng'a eserikari yaito ya Kenya, goetera ase omosiasi oito Matiang'i, keria gwakorete, Nyasaye agokonye, na oyore incoming senator, oyo osugumete egento eke, agakonya omwana ominto ore riria, omogaka akare mocheri omwana ominto akorara nyomba bweka, lakini yanyare korora omo omoko oito ochire, omwana ominto orache anyore obosibore bwa okoenana na ekebarua, mogote ng'a mbuya mono, mbuya mono mbuya mono, madam asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. DCC, serikali yetu, Moiberania nakomanyire. I'm happy to be here as one of the girls from Kegogi Primary. Inche ngorokwa Hilda, igo onde oyo Isaya Begi, seito nsagu mobamba. Narigetwe Nyamache egasi 2016, 2017 nkarisibwa omobere bwa Oriba Abuga. Korwa agwo igo natemire chinchera chionsi ntakamanya nonya na enchera omobere ndaibe korwa Nyagitari, Aire batinde kando onsi nsinyo. But ntebie omomura oyo bwa Oribo ng'a what you do, jaribu onyore ase okobeka omobere. From Saturday tumekuwa tukiwasiliana na omoiberania DCC, yaani nomuya tiga mbatebi, inche buna ande iga tingorera abwo iga ere naye namosoa kobatebia kabisa. Ribo tokamwomi buna oroko, twamogachire emiaka saba, our able SMOH Doctor Andrew Nyabuto and the admin of the school, by the way inche nimwa inche am a sub county ICT officer ngo ngodiri ne chicomputer chikoro systems chia Nyagitari, but rende gepawa nkere Nyasaye agocha okoa goika gwatwekwa. Goika ngatwekwe Nyagitari eyio ase okobakonya amawaida kidogo kidogo. I've tried my best buna twatebiwe ng'a eserekari yarure ase Omoiberania akawasilia tumewasilia chinchera chinyinge ogokora inche am ready kobalilisia omobere. Igoro DCC kuja mpaka kwangu kwa nyumba kunichukua kwa nyumba. DCC, nilikuambia nilifurahi hata nienda kudansi kwa nyumba ndio nikatoka kwanza kuja kuandika mabarua. I went direct to the hospital nikiwa na DCC nikaandika barua ya kulilisi mwili to direct from our from the county. The way county yaito nero ningiya 1.2 tebange nyagitari ena nomobere bosa batarweti nyane shiringi wajiri for 7 years wacha tobae na barua ongera zao. So from there nikaandika barua nikapea DCC, niliandamana na mwili mpaka hapa nikafu hata usiku sichalala na nje na bongo agete mogo agete tikatete iyo manene mbuya mono nande karora ase okonyara gokonya aya konya nobokonyi bwago bwonsi konya ne chinguru chiao chionsi omanene nabagokwina ning'a mbuya mono so much bari mwasomete kegogi nainu mwagoka na bari mwalimu noyo nere ore gonsomia ore kong'a obokuma mbuya mono. Vile mmesikia hawa ni wanafunzi wetu 1996 isn't it? Ndio Kegogi. Ni wengi walielekea chuo kikuu, ni mmoja wao. So we are proud of our fruits. Sasa kufikia hapa tutapatia pastor nafasi aendeze. Asante sana mwenyekiti, ambaye ni sekretari wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Siria tuko hapa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Chinga kechi ni wakati ambapo nitaleta mhubiri tupatie neno la Mwenyezi Mungu. Then kutoka hapo tuendelee sehemu nyingine. Lakini kuna maswali mawili ambayo nimeulizwa hapa, nataka tu nijibu kwa recognition tu, tena wapi tena tuwapigie makofi hawa ambao nitaita watatu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mhubiri Omwibrania, watu wanauliza mhubiri huyu Omwibrania anakaa wapi? Mwibrania ndio huyu. Amen, amen, amen. Hebu kucha mbele. Bisi amesema kucha hapa mbele. Sitaki asalamie, sitaki asalamie tu. Onekane tupigie haya makofi choke. Amen, amen. Mwibrania ndio huyu. Wakati wangu utafika. Tena nitamuita huyu Okemwariose ambaye anatafuta kiti cha seneta. Na tu karibu hapo, kuja tu mbele, kuja tu mbele. Na pia uonekane. Wakati wake utafika. Bikia ya makofi mpaka achoke. Amen. Amen. Waiso ni our DCC ambaye ni mtu wa Mungu. Is an humble man. Alinipigia simu. Tulikuwa hii program tulitengeneza na yeye. Tena yeye ndiye mkuu wa mkutano ambao mimi nafuata. Simupigia ya makofi. Amen. Sasa wakati wake ukifika hawa watazungumza. Nami kwa majina naitwa Pastor William Maranga ambaye ni pastor wa kanisa hili letu la Getare PH, ambao hawa ni ambao ni Wakristo wangu. Sasa sio kama tuko na wahubiri hapa, msimame. Wahubiri wa makanisa yeyote ile, kiwa wewe ni mhubiri, kucheni tu mbele, lakini muombe akae. Kucheni tu mbele wahubiri, wahubiri, kucheni tu mbele. Si tulikuwa tunaombea hili jambo. Sasa wahubiri ndio hawa. Ikiwa wewe ni mhubiri, kucheni tu mbele. Ikiwa ni mhubiri wa kanisa lolote ile. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa niaba ya wao wahubiri wote, nataka nimpe ambaye mhubiri huyu ambaye ni Chenda awakilishe wengine kwa kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Aya, si wengine tufanye hivi. Pastor Saida Sudasi, simama hapa, kuna kitu ambacho utanisaidia. Pengine ulitumwa kwa rambirambi. Kuna sekretari wangu ambaye hapa, utaleta hapa kwa hii mesa kuwa wewe ulitumwa kwa rambirambi. Pastor wangu ambaye ni mwanamume wa kipekee, ningependa tu useme tu neno moja kwa niaba wa wahubiri wote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So nataka kumshukuru Mungu maana yeye ni Mungu. Amekuwa mwaminifu. We have always been crying na maisifa. God has worked a miracle. We want to say blessings to our government. Blessings to Matiang, blessings to the oh my God, those ones who stood ambao wamefanya mzee ameletwa na mjukuu. We really want to thank you. God bless you. More grace to you. Msimame tu msaidie watu ambao wanateseka katika jina la Yesu. Majina ni Pastor Florida na hubiri pale Nyamira New Life Pentecostal Church. So God bless you. Karibu mbuya muna asongocha minto tiganya saba sisemie serikali yaitu abantu baitu muibrania God bless you sir. We salute you mbuya muna asongocha kamoranje. Tigatorere na abare bakurera God bless you. Ah, ndagete leo yogali baga Pastor yule ambaye atakayehubiri karibuni ili uja kuombea. Asante, welcome my brother in the name of Jesus. Karibuni sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu kwa neno lako ambao linakuja Bwana. Roho Mtakatifu, twakuhitaji utuongoze. Asante Bwana kwa shughuli zote ambazo zimetendeka for the last 7 years. God, you have intervened. God, we pray for thy blessings as your servant ministers to us. In Jesus' name. Amen. Amen. Asante mchungaji. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwana Yesu abakwe. Praise the name of the living God. Mwana Yesu abakwe. Wacha nichukue nafasi hii ndogo ambayo nimepewa kwa dakika chache. Kwanza nataka kushukuru viongozi wa kanisa ambao walikaa chini wakaona ni vema niche ni kuzungumza katika mkutano, wote ambao walihusika na hasa serikali yetu ikiongozwa na deputy commissioner wetu. Ni deputy commissioner, ni commissioner mwenyewe. Asante, asante sana. Nashukuru sana na yote ambayo yametendeka katika boma hii na area hii yote. Hii ni kwa sababu ya wema wa CS wetu ambaye ni Daktari Matiang'i, na wale ambao mtamfikia mpe salamu zetu, na tumeshukuru sana. Na wakati huu kwa majina, mimi ni Reverend Naftali Nyakiana. Huyu ambaye amefiwa, kwanza huyu ni dada wangu kutoka nyumbani, na huyu kijana ambaye amefiwa na mtoto ni mpwa wangu. Kwa hivyo mimi ni jamaa, ni jamii, utuku ni jamii moja. Kwa hivyo wakati huu nataka kuchukua wakati mchache. I want to take a very short time as the Holy Spirit will enable me to bring the word very shortly. And before I do it, and I can recognize one of my nephew, nieces here. I can see that she's a technician here. God bless you. Amen. It is indeed. Let's pray together. Almighty Father God in heaven, we humble ourselves before your presence. This is indeed a miracle that has come from you, Lord. We are here, we are gathered here because of what you have done. And we want to say that all the glory comes back to you, our God and our Maker, our Creator. Mbuya mono omonene one ase amang'ana akorekanire ase ekenyoreke, mbuya mono ase eng'encho y'obuya bwao, aye Nyasaye otari kweba abantu bao kuhusu bw'amabera. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu aishie, ni Mungu ambaye anajali wakumba watoto wako, yale ile shida zida zote shughulikia. Baba, washughulikia maisha yetu. Ninakushukuru, ninasema ni asante. Nataka nene, ninene sasa, na nitakapoanza kunena, Bwana uchukue kinywa changu uongoze kupitia kwa Roho Mtakatifu, maana tumeomba ni katika jina safi la Yesu ambaye ni mwombezi wetu, amen. Sasa nataka kwanza, kabla sijazungumza kitu chochote, nataka tusome neno la Bwana. Nataka tufungue 23 I think tigango tinango ewango likondo some. Yohana 11 as from 23 through 27. Yes. Yesu akamutebia mumura omino naboke. Amen. Marita akamutebia namanyire ng'a nacha kobokiwa ase okobokiwa rituko ry'omwoyo. Yesu akamutebia inche ninche okobokiwa na obogima oyora oyonyegenire inche. Yes. Na isagokwa nabe moyo. Hallelujah. Na onde bwensi ore moyo na onyegenire tagokwa nonyang'ake ine kwegenera aya. Akamutebia iyo monene inche iyo monene inche negenire ina aye naye Kristo omwana wa Nyasaye Hallelujah. oyogocha ase ense. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Na nitaka tusome wawo asegeta ano at the book of Matthew chapter 16. Kiasi ni kwenda bwango we combined the two verses together. Chapter 16 from verses 16 and 17. Ningendra wuli nenenga aye ne aye Kristo. Matthew 16 verse 16 through 17. 16 inasema Simon Petro akamwiraneria aye naye Kristo omwana wa Nyasaye ore moyo. Hallelujah. Yesu akamwiraneria nusesenirie aye Simeoni. Yes. Osinto Yona ekiagera tumanoreire n'omubiri n'amanyinga kulinde na tata onore igoro. Bwana asifiwe. Amen. Omwana Yesu abakwe. Amen. Eyeiga oyo igende chinkaki chiarenge echiobogima gose amakweri. Bwana asifiwe. Huu ni wakati ulikuwa wakati mgumu, wakati wa mauti na uzima, ama kufa au kupona. It was a moment of death or life. Chingaki chiga ne chingaki omwana omwabo Martha na Mary oroko ku Lazarus ararete bakarera muna mumaita abana abaiseke. Unajua watoto wa vijana ama watoto wa kike wako na uchungu mwingi mno, wanakuwa na uchungu mwingi mno wakati familia mmoja wa familia anapoenda ama anapoondoka. Hao watoto wawili ama wasichana wawili walikuwa dada wa ndugu wetu Lazarus. Aligonjeka na akafa, akaruara, agakua, lakini alikuwa rafiki wa Yesu. Walikuwa wanatembea na Yesu. Kwenye Yesu barandiri abantu familia ye igamata na Marita amo na Lazarus bamwigirire, lakini nabo batubwikaine chiga kichini nabo okwegena kwabo kwaringe fugu fugu. Bwana asifiwe. Sometimes these brothers and sisters, they used to walk with Jesus, but then they were just like us today. Many of us have been preached to for very many years. We are in churches. We have been told about faith in God. But still, we have a long way to go in as far as faith is concerned. Twarali iwoma tukamanga si kanisa. Na asemi sangireko kweli bunaya. Lakini bado ntubwato bokongu kwegena. Yesu akatebia Marita akamote ngomulungu nabo kimna nabo na romo swatio omwabo mokoyone gaiga mokoyone mumuromiro nakwenda kiki naboke naijira bonda ntango tabina mumuromiro naboke. Bwana asifiwe. Haleluya. Omokoyo one obeire, naende ng'a bakaba ono iga, tana koenigwa. Tiga mbatebi iga, abana ba Nyasae, amauga aito, amauga aito naye eng'encho enene mono. Bwana asifiwe! Nonye nekero twarenge aria America, ekero omonto oyomo oito are gokwa, wakati tulipokuwa huku nchi za ughaibuni, wakati mmoja wetu anaaga, tunafanya kila jambo tuwezavyo na kufufuka. Aliwaambia jamaa yake ya kwamba tafadhali msiache mifupa yangu hapa, mkiondoka hapa nimeona ya kwamba Mungu atawasaidia, atawatoa katika nchi hii ya utumwa. Tafadhali muende na mifupa yangu. Bwana asifiwe. Mwana Yesu abakwe na ituna watu wanyorera amaugaito. Mwana Yesu abakwe, haleluya. Amaugaito achile. Bwana asifiwe. Oh, haleluya, haleluya. Ekero Yesu agocha gochicha, iga agocha gokobokia chinyama chichiche. Bwana asifiwe. Wakati Yesu atakaporudi tutafufuka. Bwana asifiwe. Mifupa yetu itakuwa ya maana sana. Aiga bono munatora, aiga n'amakwiri gusa obugima omwana Yesu abakwe kufa au kupona. Bwana asifiwe. Muna ciarenge chinga kichiri chia Meri na Marito omwabo igo yarenge ogokwa na obogima, lakini Yesu akamanya kobatebiga moraniete tosomere gagu. Soma ngo 23 23, soma baraka. Yesu alimwambia Marita namna hii, ndugu wako atafufuka. Lakini kuna jambo alisema hapo ya kuwa yeyote. Karibu sana mchungaji. 23. 11 mstari wa 23 inasema Yesu akamutebya mumura omino naboke. Gochimaterenda. Onde bwensi oreke oreke ntukieke. Marita akamutebya Nendegenire. namanyire ng'a nache kubokiwa ase okubokiwa kweri ituko ry'omoerio. Yes. 25 Yesu akamutebya inche nichi kintu kieke. Inche okobokiwa. Bwana asifiwe. Tunaego. Mwana Yesu abakwe. Amen. Yesu akamutebya inche inche nini inche ningo. Inche nicho kobo oikintu kieke. Obugima nokubokiwa. Bwana asifiwe. Amen. Mimi ndimi uzima na nini? Na ufufuo. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. I am the resurrection. A resurrection no yarenga aria na Marita. A resurrection no yarenga Omoiberania. Tukiwa hapa Bwana Yesu yako hapa. Bwana asifiwe. Amen. Ukiamini, Bwana asifiwe. Amen. Lakini lazima uamini kwanza ya kwamba Yesu Kristo ndiye Masia. He is the Christ. Masia ni nini? Ambaye alikuja kutufanya nini? Kutuokoa kutoka kwa maisha ya dhambi. Amen. Tulikuwa tumepotea. Amen. Gotuasirete, lakini Yesu agachicha bunomutoria muri Yesu abakwe. Amen. Haleluya. Amen. Alize kitabu kya Mathayo. Igo Yesu alikubaburia. Ese ngira batebinga ngaki ala abo ku bari ba Yesu no barenge muna ntuma tukaya. Yesu akababuria ngaki inje nimo. Akamanya kumutebia mangana amanga amachibu ambange. Lakini Petro akamanya kumutebiga. Aye Yesu omwana wa Nyasaye ule moyo, wewe ni Masia. You are the Christ. Bwana asifiwe. Amen. Na inje ndikubatebiga bono iga. Ebitondo igo birara kabiri. Kuna maiti ya aina mbili. Kuna maiti ambao wanatembea, fresh corpses walking on this earth, na kuna maiti ambao wamefanya nini? Wamekufa na wamezikwa. Sa leo tunasika juu wale ambao wamekufa na wamezikwa, lakini kuna mauti wengine ambao bado wanatembea katika nchi yetu, wanatembea katika soko zetu, katika manyumbani hapa. Sisi wote tukiwa hapa, ikiwa hauna Yesu, Biblia imetuambia ya kwamba wewe umekufa. Lakini kama uko na Yesu, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ukiwa na Yesu na ukiwa hai hapa, uko na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Amen. Lakini kama hauna Yesu, uko hai lakini Watu wengi wanapigania vitu, mambo ya dunia hii, amang'ana y'amaremo, amang'ana y'echibesa, amang'ana y'echinyuomo, amang'ana amange. Mimi nimetembea, nimetembea ulimwengu hiyo, nimekuwa India, nimekuwa Uingereza, nimekuwa Marekani. Kifo, watu wanakufa at the same way. Bwana asifiwe. Amen. Abantu bagukwa enchera eyemo. Amen. That is the same everywhere. Amen. Nam, dhambi is the same everywhere. Amen. Lakini kuna, kitu- kuna kitu moja niliona nikiwa India, kuna kitu moja kingine niliona nikiwa Amerika. Watu Wahindi ukiwahubiria vizuri wapate Injili, wakiokoka wanaokoka kabisa. Amen. Bwana asifiwe. Hawana mchezo, Amen. hawafanyi mchezo na neno la Bwana na hawa, ama na Injili. Ana wat, na Wamarekani ile kitu they, what they hate ni uongo. Wamarekani wanachukia uongo sana. Ukimwambia uongo anashangaa. Bwana asifiwe. Mwana Yesu abakwe. Lakini ogotoreka kwabo nogokong'u sana ekiagera barabwo babwate chibesa chinyinge barabwo babwate abanyagitari abaya naende bamenyete amagoko nobuya bono bakorera obogima bwa ense eye igo bore obuya kobwakera okomoranderia lakini abatorekire batorekire amo na Yesu abakwe wale ambao wameokoka wameokoka kwa ukweli, lakini hawa wa Afrika wako na shida, wako na uchanja mwingi, watu ambao wanapenda uongo, watu ambao wanapenda bribery. Bribery inaitwaje kwa Kiswahili? Hongo. Ni watu ambao wanapenda hongo. Au ukienda kwa serikali hongo iko hapo, ukienda kanisani kuna hata kuna kanisani kuna hongo. Bwana asifiwe. Alafu watu wanasema kwamba ni Wakristo, Yesu akikuja wanaenda mbinguni. Hawaendi. Ikiwa unataka kwenda mbinguni, okoka, wachane na mambo ya dunia hii. Ono mokoyo onobekimigaiga emyaka saba ase eng'encho omonto atagete ebinto bya ense eye. Ndugu, wacha nikutangazie very soon ebinto ebyosi bigukorora ebinto keke ngobitigore omwana tasirete aho omusiri ni omuchukuru aye aye do you wewe unafikiria wewe ni mwamba aye turi getare na aye mami ngorora ebinto keke nkogenda ore igo tetokora egento kieka abana ba Nyasaye tiga tutoreke egento nabaretera egine marita atebe tung'aki mbwegenete. Marita aliulizwa hivi, je, unaamini ya kwamba mimi ndiye Masia? Marita akajibu akasema ya kwamba ndiyo Bwana, ninaamini ya kwamba wewe ndiyo Kristo Masia. Hapo hapo muujiza ukatokea. Lazarus akafanya nini? Akafufuka, kwa sababu Marita na Mary waliamini. Na wewe ukiamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyetumwa kutuokoa, kuokoa ulimwengu, na wewe vile vile utaokoka. Bwana asifiwe. Nataka kuachia hapo. Nataka nifanye kitu moja. Nataka sisi sote tusimame mahali tulipo. Totally networks. Musangerere koyo. Oyo no musangerere ko utari kawaida. Hii sio mkutano wa kawaida. This is a matter of life and death. Aiga no gukwa no okore ndike no koma. Kufa au kupona. Nataka saa hii sasa sisi wote tumiani twins tufunge macho yetu wote tu, tuamini tuegene jenarandiri chinso chinyinge nabeire muhindi nabeire muingereza Amerika naona arandi chinso chinyinge narora muno abasungu baguturika paka abantu kurumsa kubinde na msungu akiokoka anaokoka ile ya ukweli na bila vile muhindi, lakini wana wa Afrika wako na uchanja fulani. Bona leo wakati huu kama umesikia neno la Bwana, Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania Ninasaba ya kwamba leo siku hii neno la Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana asifiwe. Wotagete bari batagete kuba obogima bwabo gochia ase Omonene, ekero abanto bande tomiameti, aye oimokie okoboko iga agwo, togosabere aye bweka, tari momura omino, gose omwana oo, wewe peke yako. Ikiwa unataka kuokoka wakati wengine wamefunga macho, inua mkono wako hapo ili tuombe pamoja. Inua, inua mikono yako. Asante, asante Bwana, asante. Hii hii sio kwa kwa sababu ya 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 show. This is not a show. This is a serious business. Hii ni kufa au kupona. Maambia tumanye tuusinocho bororo. Mwana Yesu awakwe. Haleluya. Nafasi, kuna nafasi ikiwa bado unataka kuokoka na kumwamini Yesu. Huu ni mkutano ambao ndugu wetu na mchukuu ametuandalia. Labda hii ndio wakati wako wa kipekee ambao unaweza kutoa maisha kwa Mungu. Tomorrow is not promised. Yesterday is history. Tomorrow is a mystery. The only time and the moment you have is now. Wokoka ni sasa. Asante kwa wale ambao mume mmeinua mikono yenu. Sasa ninaenda kuomba. Nitawaweka katika mikono ya Bwana, na siku hii uikumbuke. Uende nyumbani u, uandike katika dayari yako ya kwamba siku hii ulitoa maisha yako kwa Bwana, na uone yale mambo ambayo Mungu atatenda katika, katika njia ya wokovu wako. Baba, katika jina la Yesu, Bwana, ninaacha kwako kwa njia ya unyenyekevu mwingi mno Bwana, kwa sababu ya hawa wapendwa ambao wamesikia neno lako, wameinua mikono yao Bwana, wameokoka katika mkutano huu wa matanga, kwa sababu this is a matter of life or death. Bwana uwakumbuke omonene ono obainyore obainyore Nyasaye bwamabera orikama rietabo ase egetabu kia echuma kiege kia obogima Nyasaye na ekaramu ya echuma ekero ogocha gochicha Kristo bwamabera bachoko babamo bari bagocha gotera chikwaya chiri chigocha gotera gochia igoro na omogoko omonene mono buna chikwaya chiatotereire iga iga tigo bakwe naende obobone bwao ekiagera twasabire ense obuya na amabe Yesu Kristo omotoria amen asante. Ah, asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nani yule ambaye amebarikiwa kama mimi? Situpige mhubiri makofi. Asante, asante. Ah, wakati mhubiri alikuwa na upili, tena tumebarikiwa na kuwa na mgeni mwingine hapa, mhubiri mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wale wale wa, wa zamani, mhubiri Kichana Marufuli amesafika hapa, si usimame tu wao, na pia mpigie makofi, atakuja tu kusalamia mkutano kwa kuonekana tu. Amen, amen. Nabakwanirie abaminto bane mbuya muri mwensiga nkwaniga kamuranje mbuya mono sana mbuya mono marieta ane igongoro kwa Francis Gichana Maraburi korengi abange mwabere mukonyi gugusi kobarentera amang'ana maya igoro yenkenya mbuya mono bono nainche igo naikira igo nataboboretwe ogotaboborwa igoro ekero nkoigwa ng'a omonto bwa emiaka etano no emiaka etano nomo atana kogachwa naigwa ng'a amang'ana aya namanene tiga nchiche inyerorere na amaiso naire ribaga eri riokomoteria namobaka Nyasaye ase engencho yoyinto omosombo Nyasaye Waziri Matiang'i omonto bwogokumia ng'aki tware konyora abanto babere gose batato gusia babwekaine Waziri iga tware kogwena. Omonto oyo Nyasae omochorete, erinde ache gokora amang'ana amanene buna aya. Ning'o gose ore konyara aya, ekero abasacha b'ense eye basinywa, ekero abanene basinywa? Lakini otokire omonto oyomo oyogotoa ogosemeria gusii engima, gwasiri matiang'i. Na Nyasae amosesenie, naende amwegate ase amaboko aye, amomente naende emiaka ende, erinde atoigore amaso. Nabeire nomogoko korora amang'ana akoreka. Mbuya mono ase baria mwakorete omokia, chinyomba echi chikaagachwa, nonya nomokumbi bamura nabachikumbete buya. Monto oyo bwagachete aa nabamanyete gokumba, na baria mwatenenerete amang'ana aya, abanene baito b'eserekari, mbuya mono, ekiagera egasi mwakorire igaa nenene. Tiga nainche mbatebi make, motagoikaransa inki bono kongokwana? Gochia aria mwana kondora igaa motagotiga ndakwana. Naigure risacha rinde aa ring'atu rikoemberana riarandirie America na India. Kai, tata gwarandirie mpaka America? Omoragate neka ekerage. Mbuya mono sana. Ntagete kobatebia amang'ana amake iga. Nonye noyotangete omogaka oyo tatugutwa, inki aganyete amakweri? Momura ominto agasukia oboremo bwa momura ominto onde. Nkamotebia, Tata, amatuko iga agotoerera ase ense eye, boremo obo ntori koira igoro, mbori kogenda ande, obo noo togotiga aa togende. Abatata bakure mbagenda namaremo? Notiga iga. Igo ntagete kobatebia iga kamoranche, takwomerera egento getagokonye ase obogima bwao. Obogima oremo obo mbobe obotobu buna bwaba. Gochia noo kware komominyorera boke igo, omotebi ng'a bono karaire igo, oyogokobetera rigenda nere ekilomita eyemo, aye genda nere nonya ne chikilomita ibere. Ense eye nkoyetiga tore, seito nigoro, oboremo bwaito Nyasae otoroseirie, nao togochia komenya igoro. Riria megoteba korwa ase egetabu kia Yohana ikomi na enye, Nkogenda nde kobaroseria ase. Bono rende inki toga Mboranyora twagenderire koroserigwa ase? Bono ntoe tiairane, ekero akoirana anyore namaremo tokobuna, akero akoirana anyore nobotomani tore, eubire ebinto bionsi togokora tiga, tiga. Bono inee, ng'ai omorogi omuya agotoka? Ekanisa. Ng'ai omoibi enamba eyemo agotoka? Ekanisa. Omounereri namba eyemo? Ekanisa. Ekoni woman? Ekanisa. Ekoni man rende? Bono amanye koboria abarandi noo mora mbora mwarandirie. Bono rende onye mokorandia, inki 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 kiabeire gusii? Inki mokorandia? Gusii mwarandirie, abarandi bande mwarandirie ma mwagotire. Inki kere gusii? Abarogi noo bare, abaibi noo bare, abegimeri noo bare, abakorua abakobuna amaremo noo bare, abarogi basambirwe gusii. na abande bang'achirwe gusii, iga enchiri yarandigwe. Inche natagete ndore gokoriga more amache agotirimboka, manye ng'a bamura nkorande more. Bono rende gaki tari magana ane chinsa chiaera, na inche namobakire Nyasae ase aria, igo nacha korora ng'a inki ekegwekano giakorire gusii, aya aro ntorayakwana. Nyasae ominto abansesenerie, mbuya mono, mbuya mono. Asante, asante, asante. Aa, omopastor okorire amang'ana amaya, naende baadaye nache asabere efamiri amo na abapastor bande baria banyorwa. Ntagete koa oyo otwarenge na eprogram, rigere togenderere korwa iga iga. Ee, twakorire iga. Omwalimu, mwalimu mkuu wa shule ya Emonga, just one minute, tuende kwa administration kwa sababu wanaenda na wamefanya kazi nzuri. Ah, asante. Mr. Manoa, the chairman of Emonga Primary School, wahubiri. Wale askari walikuwa tusaidiane, wako wapi? Askari tafadhali wakaribia hapa waone DCC. Asanteni. The religious leaders who are here, wenye wameofiwa, Mr. Maisiba na wale ambao wako hapa, nataka kuchukua fursa hii kusema poleni sana. Nilikuja hapa 2018 nikapata mzee amekufa, and up to yesterday mzee bado alikuwa kwa mochari. Mtoto pia alikufa kwa shule yangu, akawa amewekwa, mimi ndio nilipeleka yeye kwa mochari, amekaa mpaka leo, lakini nimefurahi ameletwa. So we are grateful, we are happy with what is happening today. Wale watoto wa Emonga, hebu simameni, hebu salimia watu hivi. Aha, class 3 kujeni hapa mbele madam, hebu kujeni haraka haraka. Program ya leo iko tight, hatuwezi kaa haraka kwa muda. Kujeni haraka madam, madam Winnie na walimu wengine kujeni haraka. Kujeni, kujeni kwa hapa. Fuata tu hapa. These are the class members of yule kijana ambaye alikufa. And kujeni huku. Panga tu hapo, mpaka huko. Hapo tu, hapo tu, hapo tu. Sasa these are the class 3 members mwenye alikuwa na huyo kijana ambaye alikufa. They wanted to present to you just a short song, and then after that mwalimu wao ataongea, alafu nimalize, alafu tumalize program. Madam. My name is Walter. I am a grade 3. Kwaheri Dan wetu, kwaheri. Tunakupa pole kwa kumpoteza mtoto mpendwa. Leo ni yeye na kesho ni sisi. Lala, lala salama, lala salama, amkufufue. Lala, lala salama. Kwaheri, kwaheri, kwaheri. Hatukujua kwamba utaenda, hatukujua, hatukujua kwamba utaenda. Na wewe baba yake usilie sana, siku za mwisho tutamkuta kule mbinguni. Kwaheri. Hatukujua na wewe mama yake usilie sana, siku za mwisho tutamkuta kule mbinguni. Kwaheri, kwaheri. Hatukujua na nyinyi marafiki zake msilie sana, siku za mwisho tutamkuta kule mbinguni. Kwaheri, kwaheri. Hatukujua na nyinyi walimu wake msilie sana, siku za mwisho tutamkuta kule mbinguni. Kwaheri, kwaheri. Hatukujua, hatukujua. Ah, sasa watoto unaweza rudi. Madam, utaongea on behalf of that class, class teacher. Walio nyuma yangu na walio mbele yangu na wasalimu, hata ingawa tuko kwa mazishi. Hamjambo? Huyo mtoto alikuwa katika hili darasa vile mmeona. Namjua sana kwa sababu kwangu ni karibu hapa. Hii plot ya huyu mzee ikiishia ndio kwangu. Siku hiyo aage tulikuwa na yeye. Hata nilimfukuza jioni kabisa, nikimkuta akicheza aende akimbie nyumbani ndio atumwe. Sasa kusikia asubuhi mapema hadi amelala, nilishangaa hadi wa leo. Tunamuombea apumzike vizuri. Tena naambia mama yake na baba yake na nyanya wamtegemee Mungu kila siku. Mungu atawafariji, sisi hatutawafariji tuweze, lakini Mungu ana ufariji mwema. Asante. Mwisho nilisoma kwa gazeti kuwa death cases ya the land of Kisii inatokana na mambo ya land. 85% of death cases inatokana na mambo ya land. Naomba wale ambao wako hapa wapeleke watoto shuleni, wawe watu wakubwa, wapate pesa, waende wanunue land hata kwetu huko. Ukikuja Ujaluoni, mimi natoka Ujaluoni Homa Bay. Land it goes at 1 acre goes at 50,000 shillings. Ni pesa kidogo tu. Hata saa hii mwenye anataka land kuja nikupeleke huko upate land. Ziko. Kitu ambayo imefanyika hapa ni aibu. Sio mzuri. And we are not happy. So tafadhali wazee ambao wako hapa, mkalie chini, saa zingine mnaongea. You have a very big population in your area here. That is why people are scrambling for land. There are those who have decided to go and buy land in our places there. Kwa sababu ni mko wengi. Come there. We'll give you pieces of land there. Na pesa kidogo tu. So, nataka kuchukua fursa hii niseme, Mr. Maisiba, wale watoto ambao wamebaki huko, najua wamebaki na watoto wawili hapo. These small levies that we normally pay will wait for you up to next year. Wasilipe. Na uweke peace. Wazazi ambao wako hapa, uwe peaceful. Hii ikiisha, tusiwe na mambo mengine mengi. Because when you talk vitu vibaya, watoto hao pia wanasikia. Na mambo itaharibika tu. So we expect you to have a peaceful because there is a peaceful environment here because serikali sasa imeingia mambo hii. Otherwise, these are the teachers who have been teaching the boy and they will not talk. Mwalimu, rudini tu, rudini tu. Sasa mwisho nasema madam, we collected some small amount of money, mpatie Mashiba anunue sukari, patia yetu. Otherwise, Mungu akubariki. Hapo ndio karibu nimefikia, na nitaanzia mahali pengine. During this time, I invite officially the area assistant chief, Mr. Kebo Bare, to come and by virtue of status, you invite our administration staff. Asante kwa nafasi. Our DCC, our ACC chiefs na wawendi wengine ambao mmefika hapa, mmekaribishwa. Mimi kwa majina naitwa Kefa Ubare, Area Assistant Chief hapa Kitale. Kwa vile wakubwa huko hapa, sitaki kuongea mengi, wataongea, taita majukumu yangu, wakuja wajitambulishe hapa. Wale tunafanya kwa kasi, kuja mbele. Asante sana Chief. Kwa majina ni Evans Nyabeli, Masabo Sub Location. Asante. Kwa majina ni Emily Umae, Chironge Sub Location. Pole kwa familia. Justus Mosiri Ongeri, Assistant Chief Kegogi. Pole kwa familia. Thank you. Jina ni Nyakundi Johnson, Assistant Chief Nyaura Sub Location, Kisii Central. Thank you. Asante, naita Senior Chief Philip Basweti akuja aendelee kipindi. Asante Chief, our DCC, ACC, wageni waliotulia siku ya leo, mabibi na mabwana, hamjambo. Nasema ni pole sana kwa haya yote yaliyotendeka. Kabla niingie upande wa utawala, nilikuwa mwalimu, tulikuwa na mwalimu Manoa. Hii ndio ilikuwa shule yangu ya mwisho. Aliyefiwa na mtoto wake alikuwa mwanafunzi wangu, nilimfunza nikiwa hapa kama mwalimu. Mzee Oribo nikiwa hapa juu tulikuwa tunaonana, maana nyumbani sio mbali sana, ni hapo karibu tu. Yale yote yaliyofanyika, muda wake wa kusuluhishwa ulikuwa ndio huu. Tunasema ni asante kwa CS wetu Fred Matiang'i kwa kazi nzuri na ushirikiano wema. Chenye nitawaomba, kwa sababu serikali yetu imetufanyia mema, si imetufanyia mema, nasi tuifanyie mema zaidi ya hayo. Tutaifanyia namna gani? Tuko katika kipindi cha uchaguzi, tudumize amani. Sasa wakati wa kampeni, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Wangapi mnasema hivyo? Si serikali inasema tuwe na amani? Na hiyo ndio zawadi kubwa tutapatia serikali yetu kwa kutusaidia msiba ambao tulikuwa nao. Kwa majina naitwa Philip Magutu Basweti, Senior Chief Masabo Location, ambayo inaanzia hapo Factory Kiamokamo kuelekea mbele. Nyang'onda location imepakana na yangu. So I take this opportunity to invite our able ACC naye aendeleze kutoka hapo. Karibu madam. Our DCC, chiefs, invited guests na wananchi. Hamjambo. Hamjambo tena. Chenye tutasema kama serikali and as an individual, nasema pole kwa familia ya Douglas na kwa mama mzazi. Poleni kwa yaliyofanyika na pole kama serikali iliwaangusha. Poleni, lakini tumesimama na tumesimama na nyinyi. Chochote kikifanyika kwenu na kwa wananchi, kama umefika kwa chief, chief hajakusaidia, kuja kwa ofisi Kiamokama, hatutakosa kupata suluhisho. Assistant chief na chief si mwisho. Hata ukikuja kwangu nisipokusaidia, kuna DCC Masimba, hata DCC wa Kisii Central atasaidia, na kuna county commissioner. Hatutachoka kuwahudumia, ni sawa? So kujeni kwa ofisi, mimi nitahakikisha nimepata suluhisho. Kama iko above me, nitakuelekeza vile utaenda, si ndivyo? So ukifika mahali kwenye umefika, hata ukose nini, kuja kwa ofisi, tafuta namba yangu ya simu, unipigie simu. Sitakataa kukusaidia kwako na kwa wale wengine. Mashida ni mingi yenye tunabeba, ni sawa? Si shida ya shamba peke yake. Shida zenye tunapitia kwa nyumba zetu, kwa boma zetu ni mingi. Tafuteni usaidizi, usikufe peke yako. Kitu kingine, kwa maneno ya shamba, maneno ya shamba tumeambia hao machiefs wetu na tutarudia, na hata CS alisema na CC akasema, ukiona hiyo kesi ya shamba inakaa kuwa ngumu kwako, refer that person to the next possible place, mahali kwenye atasaidiwa. Tusikae na makesi for miaka na miaka, na maybe ni kesi tu ya dispute ya boundary. It is a very easy case. Unaenda kwa chief, anakuandikia barua, unaenda kwa mokaya ama kwa surveyor, anakuja analainisha boundary, si ndivyo? Hebu tutafute suluhisho huku kama tutaweza. Mimi nimesema kama sitaweza nitakurifaa kwa mtu mwenye atakusaidia. Hata mimi ni mtoto wa mtu, hata mimi ni mzazi. Siwezi taka mzazi wangu ahangaike na siwezi taka mtoto wangu ahangaike. Tutafute suluhisho hapa, tutapata. Sina mingi, nitajia wa DCC akuja ongee, lakini kabla ya hiyo, si tumewawekea boundary vizuri? Mketi chini na msikizane. Ikiwa kuna mahali mnataka barabara, msikizane. Douglas, sikizana na majirani wako. Ikiwa wanataka barabara kama vile mlifungua ya kanisa, msikizane. Msiharibu mahali kwenye tumekuja tumewasaidia kudebaki. Hata haitaonekana vizuri hata kwa CS. Ni hayo tu. I hope tutaachana vizuri. Hatujawakosea na mtatukosea. Mungu awabariki. Bwana DCC, karibu. Asante sana Assistant County Commissioner, apigiwe makofi tena. Yeye ni mwanadada na pia ni mama na ameongea vizuri sana kama mwakilishi wa serikali katika sehemu hii. Mama mjane na familia yake, wageni wote ambao wamekuja kuomboleza pamoja na hii familia, wananchi wenyeji wa sehemu hii, na wasalimu nyote ya mjambo. Kwanza kabisa ningetaka nijitambulishe kwa sababu kuna watu kadhaa ambao hatujawahi kukutana. Mimi kwa jina naitwa Bwana Wilberforce Kilonzo. Mimi ni Deputy County Commissioner wa Kisii Central, na kwa hii shughuli ya siku ya leo niliweza kuteuliwa na County Commissioner wa Kisii kushughulikia kazi ambayo ilikuwa ifanyike katika sehemu hii, na akanituma kule Nairobi ambapo tuliweza kwenda kukutana na Waziri Matiang'i ambaye alikuwa amealika waziri wa ardhi. Tukaketi chini pamoja na James Gichana, nasikia mnamuita Mwethirania, pamoja na huyo na watu wengine, wataalamu wengine, na waziri akatupea mwelekeo ile kazi ambayo tutakuja kufanya katika hii boma, na hiyo ndio kazi tumekuwa tukifanya siku ya Ijumaa wiki iliyopita. Ningetaka kwanza nipeane ujumbe wa waziri na baada ya hapo nitasema mawili matatu. Waziri aliweza kunipigia simu leo asubuhi na sitaki nisahau kile ambacho alinieleza, kwa hivyo mtaniruhusu niweze kuangalia mahali nilinakili. Kwanza kabisa, waziri ametuma rambirambi zake kwa mama mjane pamoja na familia. Alisema niwaeleze poleni sana kwa kumpoteza mzee mwenye boma hii na pia kwa kuwa na huzuni kwa muda mrefu ambao ulichukua kabla ya huo mwili kuja na kuweza kupumzishwa. Pia amempa pole Douglas pamoja na mke wake kwa kumpoteza mtoto na kuwatakia Mungu aweze kuwafariji kwa ajili ya kumpoteza huo mtoto. Jambo la pili, waziri ameahidi kwamba kabla ya wiki hii kuisha, yeye mwenyewe atakuja kwa hii boma aweze kuja kumuona mama na familia yake. Akisema ni siku gani tutajulisha mama ili aweze kumsubiri, waweze kukutana kwa ajili ya kumpea pole. Jambo la tatu ambalo pia amenieleza nieleze mama, ningetaka nitangaze pia hadharani kwa sababu sio mambo ya siri. Amesema kwamba jengea mama nyumba permanent na amwekee vifaa vyote vile vitasaidia maisha yake kuwa bora zaidi. Jambo la nne, ameamuru maofisa wote wa National Government Administration ambao wako hapa Kisii County, kuanzia assistant chief, wachunge usalama na masilahi ya huyu mama na watoto wake. Kuhusu shamba hii ningetaka nielezee kwa kifupi ili wanahabari waweze kunakili na wananchi wakitoka hapa wawe wamejua ukweli wa mambo, ili uvumi ambao pengine unaenezwa na wawakilishi wa shetani uweze kuzama. Kulingana na record za serikali, mzee Aribo Abuga aligawiwa shamba na baba yake, na sehemu yake ilikuwa ni eka 3.5, na hiyo shamba kwa record za Ministry of Lands ilikuwa number 261 Kiamokama gu Boguche. Kiamokama Boguche 261 ndio ilikuwa plot ya huyu mzee marehemu, 3.5 acres. Mwaka wa 1969 huyu mzee Aribo aligawa shamba yake mara tatu. Aligawa hiyo shamba yake tatu. Shamba ya kwanza ikabaki kuwa 747, namba zikatoka zingine sasa. Shamba ya kwanza ikawa 747, shamba ya pili ikawa 748 na shamba ya tatu ikawa 749. Vile tumesimama hivi, kuna barabara imepitia upande wa chini. Hiyo barabara inagawa plot number 749. Tukiwa hapa 749 iko chini ya barabara. Tunaendeshana vizuri. Na hiyo kulingana na familia ya mzee Aribo haina shida. Na ndio maana ile siku tulipokuja hapa siku ya Ijumaa hatukushughulika kupima hiyo shamba. Basi shamba ya pili 7 747 shamba ya 747 ile ile 749 ni eka moja. Tuko pamoja hapo? Imebaki kiasi gani sasa? Eka mbili na nusu. Tuko pamoja? Haya, shamba ya pili ni 747. Hiyo 747 ni ile shamba ambayo waziri alituamrisha tukuje tupime, pamoja na ile barabara ambayo inaenda kwa hiyo namba 747. Tunaelewana hapo? Na hiyo ndiyo shamba ambayo tumeweka fence. Hii seng'enge ambayo mnaona hiyo ndio imechora 747, na hiyo shamba ni 1.5 acres, 1.5 acres. Imebaki kiasi gani sasa? 1 acre. Kulingana na record za serikali, hii 747 record hizo nazungumzia ni, za, ni record za 1969. Hizo record zinazungumzia ni za 1969. Zinasema hiyo shamba ni ya Aribo Abuga. 1969, ukweli wa mambo ni kwamba mimi nilikuwa sijazaliwa. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Mimi nilizaliwa 1970. Kwa hivyo hiyo map na subdivision ilifanyika nikiwa kwa tumbo ya mama yangu, ama namna gani? Kwa hivyo sio maneno mimi naweza tengeneza saa hii. Kwa hivyo hiyo ndio iko na jina ya Aribo Abuga. One acre ambayo imebaki ndio iko hapo mahali kuna majani chai. Si mnaona sehemu iko na majani chai hapo, kukuja mpaka mahali tumeweka fence. Hiyo ndiyo kesi, shamba ambayo ina kesi kotini. Tumeelewana? Bas, kwa hivyo ningetaka muelewe, huo ndio ukweli wa mambo, na hivyo ndivyo record za serikali zinasema. Jambo la, la pili ambalo ningetaka kusema ni kwamba ile sehemu ambayo iko na kesi kotini, sisi hatuwezi tukaifanyia kazi na hatuwezi tukaizungumzia mpaka mahakama iweze kuamua, na huo ndio msimamo wa serikali. Kuna watu ambayo nimewaita wawakilishi wa shetani ambao wamekuwa wakipelekea mama maneno machafu. Kwa sasa sitauliza mama ni akina nani, kwa sababu nataka baadhi ya hao watu walikuja wakaongelesha mama, na mama alikuja akani, akaniongelesha akiniuliza, wanamwambia sasa zile nyumba ziko ndani ya hiyo shamba ambayo iko kotini hadi sasa zitabomolewa na asirudi kukanyanga hapo na kadhalika na kadhalika. Kwa leo mimi nataka wale waliokuwa wanaambia mama hivyo tuwasamehe. Si tumehubiriwa hapa na tukaomba tuwasamehe, lakini yule atadhubutu kuanzia saa hii kusumbua huyu mama ndio atajua serikali. Tumeelewana hapo? Kwa hivyo hiyo ningetaka tupatie mama nafasi aweze kuendelea na maisha yake bila kusumbuliwa. Nikimalizia, ujumbe wa waziri nimefikisha. Nikimalizia, ningetaka kusema kwamba mchungaji ambaye amehubiri siku ya leo na wale wengine wote ambao wameongea tayari wamezungumza yale ambayo nilitaka niseme. Hata Assistant County Commissioner amezungumza yale ambayo nilitaka niseme. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu. Kile nitasema ni kwamba mimi pia ni mwanafunzi wa Biblia. Mimi huwa najaribu sana kufuata kile neno ya, ya Mungu inasema. Kiumbe kinyonge huwezi ukafaulu 100%, lakini huwa najaribu kufuata vile neno inasema. Na moja ya mambo ambayo neno inasema ni kwamba katika jamii zetu tujaribu kuchunga wale ambao ni wanyonge, na Biblia inataja wajane na mayatima, ama namna gani? Yes. Hivyo, Hiyo ni kitu ningetaka niwakumbushe nyinyi kama wakaaji wa sehemu hii kwamba Mungu tuamrishe tulinde wajane, mayatima na wale wanyonge katika ili baraka za Mungu ziweze kutumiminia. Jambo la pili ambalo pia limezungumziwa ni kwamba tutafute uhusiano mwema kati yetu. Let us work to cultivate good relationships among ourselves, ndio Mungu aweze kutubariki. Watu wa kufurahia mahali pana shida na kuchochea jamii mpaka mambo yanafika kiwango ambacho hayawezi yakatatuliwa. La mwisho ambalo mchungaji amesisitiza hapa ni kwamba tuwe watu wa kusema ukweli na kusimama na ukweli. Shida ambazo ziko hapa Kisii hazipatikani kila mahali katika nchi hii. Mimi nimefanya kazi serikalini tangu mwaka wa 1997, niko na zaidi ya miaka 20 nikiwa kwa hii kazi ya administration, na tumetembea mahali mengi, na kwa vile tayari mchungaji ameongea na yeye ni mtu wa kutoka jamii hii ya Wakisii, si unatoka katika hii jamii ya Wakisii? Na, nataka nifuate wake. Amesema kitu ambayo inatuharibu ama shida ni kwamba hatupendi kusimama na ukweli. Tunaficha ukweli, uongo ndio tunapelekea ofisi ya Assistant County Commissioner, hiyo uongo ndio mnapelekea DC. Unapata kidogo inachukua miaka 20 kwa sababu wale wazee wako, wazee wa kijiji hawataki kusema ukweli wa mambo. Kwa hivyo ningeomba tafadhali tupate funzo kutoka katika hii shida ambayo imekuwa hapa, na kutoka leo tuseme sisi tutakuwa watu wa kusema ukweli. Hata kama unaona hiyo kesi ikiamuliwa utakuwa umepoteza, sema ukweli uamuliwe. Mungu atafungua njia ingine, utabarikiwa. Ama namna gani? Kwa hivyo ningeomba kutoka leo kwenda tuwe watu wa kusema ukweli, mashahidi wa ukweli, na Mungu ataweza kutubariki. Kwa sasa ningetaka nikome hapo, niwahakikishie kwamba tutazidi kushirikiana na nyinyi na ofisi zetu ziko wazi. Ikiwa utaridhika kama vile Assistant County Commissioner amesema, enda ona DC wa area yako. Kama DC hata kusaidia, enda kwa County Commissioner. County Commissioner sidhani kuna vile haitaweza kutatuliwa. Na kwa hayo machache nasema asante, na sisi tuko hapa. Mama, sisi hatuendi. Kazi yangu mimi sijamaliza hapa. Nilikuwa naambia Assistant County Commissioner kwamba hii sub county ya Masaba South sasa iko na madisi wangapi? Wawili. Mimi nimekatiwa hii sublocation inaitwa nini? Getare sublocation. Nimekatiwa kijiji moja inaitwaje? Iranya. Iranya village. Waziri pia hiyo Iranya village. Maneno ya hapa itulie kabisa na ishike laini. Kwa hivyo kesho nitarudi niendelee na ile kazi ambayo sijamaliza. Baada ya hapo nipatie waziri ripoti, atanielekeza kile ambacho kitafuata. Mungu awabariki. I think all of us have heard what the DCC has said. Let me also give a word that we shall be law abiding. As a community, give thanks to our CS for the good work he has done for us. At the same time, we shall always be loyal to the administration because of the good work which has been done here. So, may God bless you abundantly with your families because of the good job you are doing to us. Sasa, sitaendelea mengi. Nataka nimutambue Omoiberania olimokora unga chitange nchibagora. Balimotana Omoiberania. Omo, welcome. Umefanya kazi nzuri. Pia Mungu atakubariki sana. Abanto baito ba abanto baito ba yes abanto baito ba Iranya mbuya more? Omoiberani noyo are iga achitangete nchibagora. Ase omoiberani nkobagora chire? Mwana koigwa chikobagora? Tebia omonto iga abwo nchikobagora ase omoiberani are. Naende onye kabwate egosoria atige. Na baria bande baigwete aria ase bare batebi ng'a ase Omoiberania are na waziri asare nchikobagora. Na bagenda kera ase nchikobagora batebi boigo. Enguba ya mwanyagetinge omogusi. Oh. This is umesikia hiyo maneno? Umesikia? Ritang'ani Igo ntagete mba amaiga y'abararia b'Egesae FM, nyore amaiga ayio kamoranche. Mwayabwatire? Basi, oyo akorokwa Omoiberania, James Gichana. Igo onde omokonyi bw'omonene bw'eredio Egesae FM, Nancy Kwamboka Omweri. Igo ekero onde iga iga, oboteneneri bwonsi bw'egesa nobora. Igo ntagete korua eng'ora ya bene sana gocha ase efamiri eye, omong'ina Nyaboke, mama ominto akorokwa Nyaboke. Pole sana ase amang'ana aya onsi pi. My good friend omongwana oyo the son to Oribo igo nachete komomanya ekero nkorangerigwa nkogenda ase ofisi y'omo CS Fred Matiang'i. Eissue eye igo yachete omowaziri iga achete koyemanya ekero achete egesa. Baria mwategererete egesa moinyorete buya mono. Eissue y'omowa y'omo yo y'omogaka osirire ekaborigwa embeo, ekesi nkere iga iga kiabeire emiaka etano ebere getana gokwanerwa mpaka bono iga omogaka are mocheri. Buna ngokwana amo nainwe chingaki chiria nario omowaziri Fred Matiang'i amanyete amang'ana aya. Korwa chingaki echi mpaka bono iga, tana gotwara omorembe ase enkoro yaye. Egento eke gekamochanda mpaka buna ekero arangeretie omokutano rituko ria moiso onde tore amo na DCC, tokaba amo nomwana oyo, nao twarenge amo nere ofisi y'omowaziri. Amo nomogambi oino iga, omochifu, mochifu nao arenge ase omokutano oyio. Bono egento gegosoka ekero twakorire amang'ana yonsi pi, neri ng'a ng'aki, mang'ana aya tabwenerete koira emiaka etano ebere, omogaka oria abeire mocheri. Tabwenerete pi. Yaani ng'a egento obogenki, amang'ana, kominyokia gochia aria na gochia aria, gento eke nkiabwenerete omogaka oria abere mocheri ase emiaka etano ebere. Ekero omominister o lands agocha akorigereria chirecord origereria akamana koboria eke naki gekogera omogaka ataratugutwa? Akamana koboria omowaziri Matiang'i akaboria naki gusii mochando ki abanto babwate? Bono mpaka Matiang'i nere akamana gosoka ng'aki nki bono akoiraneria egekogera nere ore yaani ng'a ekero okorwa ase Matiang'i igo okogenda ase ng'o? Epresident. Alafu omanye konyora ng'a egento kenga buna eke igo gegokorekana gusii omogaka 7 years tana gotugutwa. Rituko riria arenge estudio nario waziri amanyete amang'ana aya. Bono korwa erio akamana gochika agateba ng'aki omoiberania. DCC. Iga rituko ria Jumatatu, embura etwe amagena, embura etwe y'omorakera, kende gionsi gekorekane, omogaka oyio akore ki? Atinigwe. Rero Jumatatu, oenigwe taraenigwa? Ekero tokogenda, madam, ah, madam, ah, gaki tena igoro. Mosubati oyo, Wilta, Wilta inchuo gocha koranche. Omwana onge tinoyo oino igaa? Omosubati oyo tiga Nyasaye amoseseni sana. Ekero twamwakerete esimi togokwana amang'ana ekero aria mocheri ase arenge. Iga atotebetie omoibera negento eki giansumbuire mono, ebiri nere nyagitari, aye kora eki ogokora rinde rionsi inche ekero nyigwete eserekari nere magega, nabo ngokora kende gionsi bake ase amang'ana ande amagocha baadaye. Omosubati oyo nomoremu mong'akere chinkobi. Thank you mum for the support that you gave us, thank you so much. Bono buna ngokwana iga, omobere ekero ochete iga iga, igo twachiete nyagitari ase omomochokoro arenge. Nyagitari eria ya ng'aki ekorokwa? Gucha. Tokogenda gucha omobere bw'omogaka oikire iga iga, togoika ororo, abanto naende bobogenki. Abanto baki? Shetani afanye nini? Abanto b'obogenki baminyokire batebire ng'a bono mobere oito obase korusigwa, ng'a nkorete ore omochando. Komana koboria omosacha oria otenenete aria, nkamoboria riborio erimo, Omonto obwate omochando iga are korokwa omogaka oria borarire? Omochokoro tabwati mochando onde bwonsi. Inki mogotangera omochokoro tabase koira ekero omogaka noakorete ki? Nkamotebia, Inche tata n'Omoiberania, tindi goakerwa matitiri matiang'i nare magega yane rinde rionsi ki bono? Inkamotebia, Buna omogambi agoteba matiang'i, Etwe embura, etwe y'omorakera ekore kende gionsi, nkamotebia, Tindi gosoka korwa iga iga, omobere oyio otarasoka gochia. Baria twarenge amo nainwe maragoba, ogonkania ogontebia tari kwana nomobere, nkamotebia, Bono roria egento ogokora, aye chora egento ekemo, tobune egeita kia nyagitari eye, tosoke nomobere. Ekero akorete atemete kwemungania enchera gete iga, nkamotebia, Ekebande kiane eke, eki nekebande ki'emeremo, nakoire eke ng'omobere. Agateema gokora enchera gete iga, timanyeti mbanto ki arenge goakera, abanto mbaroo, abanto mbare abagenki, naende abagenki abange nabo bare gati abande mbare babere batato aa. Gose mogerete abagenki bakorwa isiko? Abagenki babere batato nabo bare gati gete iga aa. Inche bono egento nakorete namotigerete ekebande kiane ki'emeremo, na ekebande kiane nkamotebia ebibande ebio, Ikaransa nabirobio, inche aye ng'a omwana ng'ende amo nere. Marogoba etwaruete ororo saa sita chia botuko, nario toigetie omwana iga iga. Inki ntagete kobatebia abanto baminto? Emechando emenge ere gusii bono iga, abanto mbare gati kabere bare abaamate, Abande mbaroo bare chiobisi bakorete emechando eye togenderete goetera. Twabeire twaretire obosooku mpaka yaani mpaka omowaziri iga aboreti akaboria ng'aki inee inee akaboria waziri omwabo Matiang'i yaani ebinto ebi abarai mbakonyara goikaransa bakore amang'ana aya rimo igo ribaga amang'ana akogenda mpaka agosoka isiko. Bono omong'ina ntagete ngogotebia iga, na abanto bonsi moigwete iga iga, Omowaziri Matiang'i, buna amang'ana a DCC ateba, niga ntebe iga, nabwate mama omwabo, nabwate abairi baye, lakini iga ntebi ng'a gochakera rero, aye mama omwabo. Noigwete amang'ana ayio? Oyo ning'o? Mama omwabo orori? Tinda mama omwabo ng'o? Noigwete amang'ana ayio? Oyo ning'o? Igo ng'a nonya noria obwate ing'ana rinde rionsi agende akurugute ki? Noigwete? Oria okoboira ekiara agende akore ki? So igo omong'ina omogambi iga ateba iga, Aye mama omwabo, naende igaa bono gagocha buna nka. Toigwananire? Aa gagocha buna nki? Aye brother, kwaigure amang'ana ayio? Bono onye oyo ka mama omwabo Matiang'i, aye ning'o gochia ase Matiang'i? Irorera ngomoigwe, oyo ng'o are gochia ase Matiang'i? Bono. Igo ntagete kogobatebia iga abanto baminto, ring'ana ndire ororo nakwanete igoro ekero narenge ase eredio, ring'ana ndire nakwanete igoro ekero narenge aria, omonto okorokwa Mebifoset, Mebifoset iga achaire. Mefiboseti iga arenge ekerema ase engencho iga arochekaine ng'a nomonto otanyare. Mefiboseti abanto bakamosekerera, akabeera ase are korokwa Lodebari ase atamanyekanete. Naende kero kende Mefiboseti oria nomong'ina oyo omong'ina bw'oribo. Abanto baare gochaya, abande baare gokwana amang'ana bateba ng'a oyio nkomosuguma tore mpaka omoerio tomoure oboremo bwaye. Ebibilia egoteba ng'a Mefiboseti chingaki chiaye chia Nyasae chigaika, akainyorwa. Ekero ainyorwa, Mefiboseti iga akorangerigwa ogenda goikaransa amo nomogambi. Omong'ina o nyaboke oinyoirwe gose tarainyorwa? Ngoikaransa are amo nabagambi gose tari goikaransa? Na emeika eria ende yonsi egotenena mamincha y'omong'ina ekore ki? Omong'ina Nyasae nagwanchete, egento ntaete ngotebie, twara oboremu. Chingaki chionsi pi gwaeteire emechando kwarerire, Nyasae ogotinyirie amariga. Ekerero nekia botuko, mambia nomogoko. Botuko y'omong'ina oyo yaerire. Ntoigwanaine? Botuko y'omong'ina oyo yakorire ki? Bono igo ntagete komanya ng'a mosacha ongencho ki oyo ogocha gotena gocha iga iga, naende nguru ki echi abwate agocha gotena mamincha y'omong'ina oye kogera oyo mama omwabo ng'a. Thank you so much. Mbuya mono. Bono ekero tore igo ng'anchere kamoranche. Ng'anchere. Omosani nare iga iga omosani oito. Omongwana ochete iga iga, akarigereria ekero anyorete amang'ana aya nere akagenda bwango, akayabeka ase omotandao na kera ase. Abanto abange bakabwatia amang'ana aya bakayaigwa. Na ase amang'ana aya iga noachete naintwe tokayabwatera korwa iga abwo mpaka agaika ase omowaziri. Omosani oito Rionsi ng'ai are ng'a nchuochaga. Moroche omongwana oyo? Nomosae omoke are, Nyasae namwate chisemi na obong'aini. Omosae oyo nomoke are. Naende igo togosaba ng'a gochia bosio iga iga totware abasae abake babwate amaroro ama amaroro yogosukia ebinto bosio na ko make sure ng'a ebinto ngokorekana bire. Toigwananire? Igo ntaete moe ribaga tokwanie, alafu na abanto mbare iga iga batomirwe amo na abagambi. Egekabu keria ng'ai kere? Ndetere egekabu keria kiogosangereria iga iga. Igo ntagete tonyore amabere y'omong'ina oyo ayokomworokia obwanchani, lakini namomworokia na motamworokia, still omwana are. Senator oyo, omongwana oyo akorigia ekerogo kia obosenator Kisii County. Nanaki? Tiga abakwanie, tiga abakwanie. Ekero abakwanirie, alafu mane kobatebia ng'aki togokora, ntaete tosangerere bwango bwango, tomane gosuka. Before otarabakwania senator, tenena iga iga ensemo iga, tenena iga. Kuna jambo ningependa niongee kwa DCC, anasikia. DCC pole, nilikuwa na naongea na lugha yenye wanaweza elewa vizuri. Thank you very much. Huyu DCC DCC tunashukuru Mungu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo umefanya. Wengi wangeogopa, lakini kuna jambo sasa. Kama sisi ni serikali, tukishindwa kufanya jambo, ni nani atafanya? Na hapa kwa hili jambo, mama mjane ako na mayatima wako. Kwa heshima kubwa na DCC, wacha Mungu akubariki. Amesimama na familia ame, yeye ndiye ameshughulika mambo yote kuhakikisha kwamba hospitali kwenye mzee alikuwa amelala, amefanya coordination na mzee ametolewa mosheri. Na kama tungepata watu kama huyu DCC, viongozi ambayo wanajali maslahi ya watu ambayo wana wa, wa, abang'ina bari bakonererigwa kanga gusiya itongora bere. Mi naomba tu haki Mungu akiweza tu hapa mahali huko si upate Mungu aikuinue kwa kiwango kingine. Kumusabira moni Nyasaye mwimukie ebitambo kero binde. Amasabo ayio aino tiga Nyasaye akore ki? Mbarenge bagoteba ng'a tiga Nyasaye amosesenie. Oh, very good. Hiyo ni maombi yako bwana DCC. God bless you so much. Thank you. So, sasa omosacha tiga abakwanie naende nenkwana nabwate. Tari bo? Tiga abakwanie. Asante sana Omoeberania. Mongwana otari gokwana sana. Omoeberania chitangi nchikora ki? Noroche buna agitire iga iga? Inchiri gocha kobagora. Omongwana oyo tata omwabo nere oyo. Omogaka kichana marabori tene nango. Noiborete omomura. Otaiboreti omomura mboroche? Naende ochi nakwana noborane nabo amogwe? Amogwete. DCC na viongozi wa wa serikali mko hapa, viongozi wa kanisa, marafiki wanasiasa na waombolezaji, na wasalimia. Hamchambo? Hamchambo tena. Mimi kwa majina naitwa Samuel Okemwa. Mimi ni mkahazi wa hapa Kisii County. Miezi minne iliyopita mimi niliona ujumbe kwa mtandao. Douglas ndiye alikuwa ameweka ujumbe huu. Na alikuwa anasema kwamba baba yangu amekaa mochari kwa miaka 6. Ni nani atatusaidia? Na picha ilikuwa kwa mtandao, ibicha yumugaka uri uri bari mochari atoririe kona abekire oborangeti. Akarangeti akaba ilinigusa moyo. Kesho yake nilikuwa hapa. Mimi ndio nilisaidia kufahamisha ulimwengu kuhusu hilo jambo. Na tangu siku hiyo mimi nilikuwa pamoja na huyu mama Dina na Douglas. Nilikuwa pamoja nao. Hata kabla mchukua hajakufa nilikuwa hapa. Mchukua amekufa akiwa mikononi mwetu. Mimi nataka kusema hivi. Kwanza wacha nishukuru serikali. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kwamba ni kusukuma, lakini haya yote yametendwa na serikali. Omweberania, ukifika kwa CS Matiang'i mwambie tunashukuru. Kama sio yeye, haya yote hayangewezekana. Angalia nyumba ambazo zimejengwa hapa. Angalia hii yote imewekwa. Na ameahidi kwamba atajenga nyumba. Lakini zaidi ya yote amesema ametakuwa mama, yani Dina atakuwa mama yake. Sasa ngoja huku noma mno. Atigate mama na korora kwamba kuna serikali. Si mnaona hata kuna serikali hapa? Si mnaona serikali hapa? Kuna askari hapa? Usilete fujo. Bono amangana ya mali. Na mali moyo soku sana kusi. Na mangana ntagete tukwanire muno sana. Nobo soku muntu kwa mocheri miaka sa sapa. Inachite koromo yako inachite nyamache ngamurigire liga. Umuntu amauga. Kisa na mano bore mu babo toira nsega. Intu mwanya bande tutegetege ntege keigo keigo cha kutugacha. Obo obore mu bono togotiga igoroga. Iga iga. DCC. Baada ya case kuna jambo lingine likaba menyingwa hapo Nyaura, I think Nyaura sublocation. Kuna mtu mwingine amekaa mochari kwa miaka miwili. Mimi nilikuwa nangoja hii kesi ishe tuanze kushuhudia hiyo kesi ambayo iko hapo Menyingwa. Mimi nilienda pale. Kuna mchane hajamzika mzee wake kwa miaka miwili. Tusiposhughulikia hili jambo, noyongo wale moja ni miaka 7. Na istahili, na istahili. Basi mimi nasimama useneta wa hapa Kisii County. Ile kitu mimi nawaomba kwa moyo mkunjufu na sauti ya upole, nahitaji kura zenu. Mimi ni mtetezi wa wanyonge. Mkinipa nguvu, nitasimama pamoja nanyi. Nitatetea wale wote ambao wanaodhulumiwa, maskini, wachane na mayatima. Nikiwa seneta hakuna mtu atawapeleka hata kidole. Mimi mali maskini nasumbuliwa, niko pale. Nitashirikiana pamoja na serikali kushughulikia masuala yenu. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you, asante sana Mr. Riose. Thank you so much. Asante. Omanyete egente Riose agokwana eki eki kiebiyo. Timanyete gose amang'ana anya gagokorekana nyari barioka. I don't know egekogera aria Nyaribari ng'ai etimu ekerambauti etimu ekerambauti ng'ai bare? Chunga ogocha oyo. Timu ekerambauti ngochere gocha, omongwana oyo aria Keumbu, mong'ina naro nero oirete emiaka ebere, ebere gose etato? Emiaka ebere na enusu, Cecilia Rang'ondi. Monyorete omong'ina o Cecilia Rang'ondi? Monyorete ekesi kiaye? Omo, naende igaa Keumbu tu, omwana oye, omwana omoibori omwabo, ochire koti otebire ng'a oyo tarenge omo, tarenge omong'ina o tata. Bono mpaka nsinywe ng'aki omoisia oyo aa, ng'ai kwarenge ekero ise are konyuoma? Yaani kera abanto bamanyete ng'a oyo mama ominto, lakini omoisia omanya kogenda koti oteba ng'a oyo tarenge moga tata. Kwani ise obe arenge omoke ekero amonyuomete akamorenta igaa? Bono omanye okonyora ng'a omomura ominyokire koti ochire kobeka ekiina eki naende, otebire ng'a moito abase gotugutwa. Bono togochia koboria ng'aki ng'aki ekare iga naende? Eh? Tokogenda abasikari tokogenda tokoimokia omobere oria rioka igo tokareta togakora ki? Togatuguta. Yaani ebinto ebi gaki tiga totige, tiga Nyasaye atokonye totige ebinto ebi iga. Nkobarangeria timu ekero moti mtakuja baadaye. So kwa sasa kuna wale viongozi ambao walikuja hapa, nataka ile besheni iko wapi? Kuna ujumbe kutoka kwa member of parliament ama kuna mjumbe kutoka kwa wale ambao wanagombea viti wowote. Wala kama uko hapa wewe ni mwakilishi, usimame ukuje hapa haraka. Eh, kama wewe ni ume, umetumwa tafadhali ukuje hapa. Mutene mwesi gochaga gekora ngokora tore. I have like at most 10 minutes nitakuwa nimemaliza hii maneno. Wale ambao wametumwa na waombea viti, kama umetumwa na uko na ujumbe, alafu unakuja na erongori. Mogochaga na erongori. Muri gokwana bose igo mogoikaransa. Taribo? Bono tiga nchake, inche Omoiberania, anchake ase okorua ebesa yane erongori gochaga, ng'ai naire chibesa chiane Yeso, echiang'ererete. Chibesa nching'erere Omoiberania bori? Haya, wacha nifungue hii sahani kwa sababu nataka tu, tutoe haraka haraka. Nataka tutoe hii mambo haraka haraka. Eh, chibesa nimbwate nachirori. Chi- eh, Chibekire echi echio echi nkorora ndabarora aria bari bakorete egasi eye. So wacha mimi nifungue hii sahani. Nataka tumalize hii mambo haraka haraka. Wewe unakuja umetumwa na mjumbe wako ama umetumwa na yule mwakilishi wako. Hatuta hatuta mambo mingi hapa. Aya, omoiberania inche naigoire esani eye ase okogorera mamo mamo abo matiang'i amabe oba amo na omwana oria chishiringi chilifu isato. Naki mogoteba? Asante sana. Bono aye ogontebia ng'a ogotoma eh, bwango bwango alafu tunafanya maneno eh. Oh, very good. Kuna mheshimiwa Ezekiel Machogu momomanyete? Nkerogo ki keria akorigia? Obogabana bw'Arari, Kisii County. Yes, Governor Ezekiel Machogu. Mosani oyo nare momokomenyora momonkwani. Ning'o oria otome naye? Okomenyora omonkwani. Aya, elifu eyemo, chilifu ibere, chilifu isato, chilifu inye, chilifu isano. Ng'aki mogoteba? Very good. Eh, oyo ning'o oyo? Professor Nyairo. Eh. Oyo nkorigia are ekerogo abate edaika na eyemo, tabwati mang'ana mange, edaika eyemo alafu abate na ekiama kiaye arete erongori. Ere buya gose ere bobe? Abanto baminto mbuya more? Mbuya more naende? Ninche Professor Nyairo momanyete, nkoboria inde ekerogo ki'obochumbe, ekiama kiane ntiene, I mean Jubilee, naanserete tiene. Nonya ndabutie naende naende abwo ase coalition ya Azimio, Lakini ritang'ani kabisa ntarache gokwana ayio, gaki nainche naretire amagombo ane abene ase efamiri eye iga iga. Omogano oyo bw'ogosireka omwaka oyo abuga nomokong'u, oretire obororo obonge ase chifamiri, ase abaamate, ase abairi. Igo inche gaki ngoteba ng'a mbuya mono yanyarekanire ng'a rero twamoendire namasikani goetera ase egasi engiya CS Matiang'i akorire. Gaki abanto baminto, tiga mbatebi ng'a obogima obo noboke, tiga tokore buna Nyasae aganeti. Komenta nayio gaki, inche ntete kobatebi ng'ento ekemo. Saburi emia eyemo 33 egoteba ng'aki, Rora buna ere buya ekero abanto abamo bakomenya amo, bakorete ki? Bakorete ki? Aroro abwo Ogosesenigwa nkore ororo kwa kare na kare. Igo nkobasora abanto baminto, tiga tomenye amo. Toigwanaini. Ekora ogosinigwa mokonyora akore gwa kare na kare. Gaki nainche, buna nabatebirie nkoborinde obochumbe, inche nkorwa Masimba ward aria engorwa, inche nkorwa inche nonyangore. Abanto gaki abanto ba baboguche, motare gwanchaka motoegeseri gaki. Gase intwe twanchire kobabwatesia obogabana bwaino, motare gwancha naende omonto tobwataneti komoina aria mprofesa Nyairo, oyio oteneine iga amorigerereti. Motare korora amaabera motoe motobwatesie gaki? Gaki na nabasoroire buna inche naboreti, nkaba namba two, abanto baga iga, omwang'ete chikoro ang'e chionsi pi, ninche natang'anete igaa. Tingotang'ana nere 2022. Gaki ki moranche, tiga ntang'ane 2022, inche nchikorora amakori ime, aria ase mokoa chinchagwa abang'ina baminto, mogere ng'ore inywe. Mbuya mono. Sa mogambi inchuo rende inchuo aa. Mogambi kwarire atime yane, bono goika oyiakanere buya. Tori goakana gokong'ayereria, okogoakana gokong'ira ng'ora. Bono omogambi oyo, ekwang'a chiria chi'ogosera omogambi, nkware kong'a riria ribwataine. Aya, omogambi oyo, okorora ng'a ng'a chionsi chi'ogosera, echire ngokundete. Okay, eyio neribu eyemo, echi nechiribu ibere, 2000, Inki nagokora? 4000, tari bo? Alafu ni eh? Aratiga 1, 2, 3, 4000. Lakini omogambi kware kong'a elifu eyemo ekero ngosabera ekura, ng'a elifu eyemo. Okay, sawa, ngontoma are. Very good. Aya, ah, omogambi nare okorigia ekerogo kia obo MCA shilingi elfu moja, Ontita, Ontita, eward eye egakio Gesusu ward. Very good, Gesusu ward. Ng'ai omo MC bw'orogongo nare ore? Nero nere oyio gose omong'a? Ng'ai agenda rende buna tore igaa korwa mambia, korwa moiso onde? Ake esimi baria baye bwango chibesa chicha tiga batige amang'ana yonsi babwate. Nyagaka otomire rambirambi ya shilingi mia tano. Very good, thank you so much. Alafu yule mwakilishi mwingine gaki mokoba abengi. Kogenda mono mwacha abang'ina baria bacha bare abang'aini omanyete bacha bagochaka gogotachera mapema bagotebia ng'a etime yakorire ki? Bono mokoba abang'aini akwaba omweng'e. Naende omonto omong'aini okobeka ring'ana akamoika keng'encho gaisanire. Very good. Abanto baminto b'ekenyoro kia Iranya, inche noyomo oino. Inche ase amarieta Nesta Monday Yareri, Aanka, marehemu na omogaka bw'enka yaito igaa, nasomie emonga igaa, mama pole. Kwarerire lakini Nyasaye ogotinyirie amariga. Douglas pole. Abanto baminto ogokuna egento egekong'u, naende egento kende neke, ekero omonto aasirete, akare mochari, atari engoro nse atori kwegena. Emineti ng'a ase emiaka eye iga etano omo, omong'ina oyo orerire. Gaki ntogotebia matiang'i mbuya mono Nyasae amorende. Ntogotebia esisi oito Nyasae amokonye. Ntogotebia madam assistant ACA Nyasae amokonye. Abasigari baminto babereire igaa igaa nabao? Aba Nyasae. Si wamekaa tu hapa. Thank you bwana ACC, madam ACC, DCC, I want to stop. Gaki mwatokoreire egasi, mwametufanyia kazi. Mtu akiaga ni wa ni wa area, ni wa community. Lakini mwachire kidogo gaki, mwachire gotokonya. Tiga nkwane rende nkore chibesa nkorwa nachio echi. Igo nkoboria ekerogo kia obo MCA Gesusu Ward, ekiama kiane Wiper Democratic Movement, esign yane neri epresident yane Raila Amolo Odinga. Ase mama oyo, Ase mama oyo iga esauri are oyominto, omoiberani Nyasae tiga abakonye, riose tiga Nyasae abakonye, ontagete komoa koboko torochi inche nobwekenyoro. Namoire 1000 mama, 1000 Douglas anya kobugeria esimi. Asante sana, thank you. Omogambi oyo moroche mbuya are? Aba rende inche nkwana kong'ana mia tano omong'ina rende gaki. Ng'ae mia tano chioka iga. Inche mia tano chioka okong'a ti eh, eh, mia tano chioka naende tinkobori kende. Lakini gokogechigwa ng'a elifu eyemo is okay. Eri buya gose eri bobe? Eeh, gakogechigwa ng'a elifu eyemo is okay. Ontagete komobanga iga. Esauri are omwana omuya okorerera abanyonge na ababoraka, nakoire mia tano. Samuel, riose kuja, na Samuel, Samuel, Samuel. Oyo nere nasereire ogosera abanto, oyo nere omoseneta one. Bono echi mia tano rende kwang'a ase engencho inche mbuya ande, mia tano chikong'isana ne elifu eyemo gochia igoro orang'e, tiga mbekere omong'ina agende aria. Very good, thank you. Onde naro naende okorigia ekerogo kibo? Oya, very good. Karibu. Inche tindi korigia kerogo kende, inche nomobasita ning'isanegete nobobasita bwane. Egento gioka nkeri ng'aki, abanto baminto bare ekenyoro eke iga, imokia amaiso igoro togende gochia ensemo ende, naende ogochaya nebibe ase Nyasae. Ntari kobatebia iga, Ogochaya nebibe ase Nyasae. Omogaka onde okorokwa ng'a Benjamin Matondo ong'eire eribu, ontebirie mbaru moruere iga. Mbono iga ang'eire iga buna nteneine iga. Benjamin mwamoigure? Shilingi elifu eyemo. Asante sana. Erieta straight igo, ere nebesa. Mbuya mono Omoiberania, mbuya mono Senator oito incoming, Senator Samuel Okemwa, twakorire emeremo nere, nonya naria ase ngosomia Nyamira, nabwate abana asponsor to, abande baruete seita, bare around 10 students, igo Senator na omonto ogokora egasi engiya naende Kisii County, we need somebody who will counter check the government so that he can bring sanity to county and our people will get services. Tiga nkwane kwa niaba ya Jairus Brother Nyaosi aka Emonyo, omweshimiwa oyio nchera are gocha, bwango igo oikire nsaa, nkobakwania are, naende arete rambi rambi yaye ase efamiri, obere gakoba ne efamiri korwa ama amakong'u ayachagete koba, naende is with us, is coming. Momoganyora ngocha are. Thank you so much Omoiberania, mbuya mono. Motebie ache bwango atagoisia atacheti gachia abagoire. Oyo ng'aki akorokwa? Erieta bwango na oyogotoma. Ee, na inche ontomire na omwemo oyokoboria ekero ki'obong'usi korwa ng'a Advert obwogo monayo. Igo nkoboria are ekerogo kia gia korwa ase Gills Ward. Igo nere otomire egetoro gocha ase enka eye iga yanyorwa nobokong'u obobe gekoera aigwe ase mambia eye. Na natoma ase emiaka lakini naende ache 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 korora omong'ina oye bweka personally. Thank you, asante sana. Omogambi oyio shilingi ekwang'a shilingi echi omwaka hamsini hamsini omanyete mia tano. Very good, thank you. Asa kuna mwingine mwakilishi wa mjumbe mwakilishi wa yes ekero ogocha ogocha nebese bwango yamanya koba boronge. Ah, karibu sana huyu anatoka Nyamira County. Abanchwa b'Omonene noo tore ase obokong'u mbuya more, onye tobwati endamwamu nkorere iga. Asante sana. Ase amarieta nomoriba nkorokwa Enock, enarure Nyamira County, gocha koba kerori ng'aki oyo obeire mocheri emiaka saba obeire gakorara ase enchera y'oboikeranwa. Omweshimiwa Samuel riose nomosani one, twabeire nere amatuko amange nacha koreta eng'ora. Kabere, engaki eye ne engaki ya siasa, na inche ngobatebia abanto ba iga iga, kera omonto tiga aonie chinyanya chiaye. Omogavana okorigia obogavana Nyamira County, akorokwa omosacha Nyambati, nere namotebire nonde iga iga. Omanyire kong'a pole, ndete direct gocha ase omong'ina oyo. Gavana Nyambati maete nabo otamwakire ekura, lakini mokobeka ase amasabo, mokomobeka ase amasabo, naende abo mochore abaraiyo abaya, naende mobasabere batwae chinga chinkoro chingiya. Mokobachora mbaende batirie ebirore igoro? Batebie rende mogochorwa abaheshimiwa aba, momanye aba nabwo abadosi. Nyasae oyio, chibesa ang'e ere elfu tano, ante inka omong'ina, naende nchiche goteba ng'aki ng'a chiachire gochia komobekera nde ase esimi. Nyasae oyio, asanti sana. Asante sana. Thank you so much ndugu. May God bless you so much. Alafu abantu mbaro kuna wale ambao wanafuatilia haya mambo online. Nimeambiwa ile namba ya simu nafikiri imepeanwa. Kuna wale wangependa kuwa sehemu ya kutoa maziwa kwa familia. Yeah, I hope they have done. You, tumepeana hiyo namba ya simu na wako nayo. Thank you. Sasa uyu ni huyo. Aya, bwana ngukugwatire microphone aliyeko toko genda bwangu. Yes. Mbia mono ase ribaga oyo ominto Penison bo otumire elibu mbili na mia tano chiasoire bono iga. Asante sana chiri buibere na igenga. Eh tari okogenda gochiaria. Genda gochiabwe enamba eyo chitumwa ontebi ng'a chiachire. Yes, onenaro naende otumirwe. Kuna mwenye ametumwa? Yes, kuna mwenye ametumwa, wacha niangalie hii haraka haraka. Yes. Okay. I don't know, nimepata hiyo ujumbe. Thank you so much. Very good. Ondinaro, kuna mwenye ambaye ametumwa? Ondinaro ngaimwa genderere kanisa ngaimure tiara bantu bogo chaganywa ne kanisa kanisa ngaibona bantu mwari gari ne musindi gorie mangana gwangwa. Very good. Hiyo pesa imefika? Imefika? No, chiachi ngondole message. Mwana tata inde kuma tena boto ko tuebe. Ah, maiso. Maiso. Macho. Eh, tigango ango ndarigereria njiragenda omwaka eh oh ngoko mokonya tafadhali mtu amsaidie. Where is Vincent? Vincent please come. Vile msaidie. Hakikisha enda enda huko. Yeah, very good. Ondinaro tumuna ende nyuma ntara batebiga ntuko batebiga. Onaro tumwa. Onaro tumwa. Ngayare. Oino mugambe wikire. Oh, very good. Asante sana. Very good. Asante. Ere binya gosere bobe. Ale ale ko bataikaga igechi ale ko bagora. Yes. Okay, ngakia gorogwa. Emonyo. Emonyo nere iyo. Emonyo no muiberania kero gora gocha kana kobeka chibesa chio muiberania nsema ake. Nari nchiba siko bagora. Okay, very good. Ekero twakora enchera onye onde narororo otumirwe very good. Omoteri narega iga. Omoteri okorokwa Feni Kerubo. Komoigumore? Koimure Feni Kerubo? Bono igo ntaete mwarigani Feni ne timu eri bonsi bari barenge ari moche gocha mokona kondoseria ogotera kori gwa Feni Kerubo. Ogotera nkoro gokorokwa ng'a omoyone ore nobotoro Inare gokwana egati ngubibona ogwo nakunta getato tera riga iga timu Feni Kerubo mwesi moche gocha iga. Alafu hebu tusikizane tafadhali, tukire kitu tuiwane. Kuna alo ndoiwana ine alo, kuna watu abantu mbale na igure ndoiwana ine abantu mbale na igure bagoteba ng'a Matiang'i atere niwe emeremo chikura chikoera. Wacha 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 nisikie hiyo ati kuna watu usiyeye baiboire usii bagoteba ng'a chikura chikoera Matiang'i atere niwe emeremo. Garantiga mwigweta mang'ana ayo bagoteba ng'a chikura chikoera ng'a Matiang'i atere niwe emeremo. Abantu bekinyore ng'a kitoko batebia irorera mbara igwa ng'a kitoko batebia Matiang'i agenda gotigara serikali mbare nga bagoteba ng'a gwasire agenda gotigara serikali. Oh, very good, very good. Sawa, mang'ana yekire na ino mwakwanire kuruga iga. Haya, Feni, hiyo kazi yake iko sawa? Eh? Oh, yeah, wache kuja haraka, wache kuja haraka. Ngaye family we, mwanchua idata nchua ke. Very good. Wacha Feni atusalimie, alafu atuletera kwa tero komo. Ana yule ndugu yetu akiendelea kujiandaa, MC yule ambaye amefika atuletee ripoti yake. Karibu Feni. Omwana Yeso abakwe. Omonene Yeso abakwe. Ase amarieta nkorokwa Feni Kerubo, eh, omoteri bw'amatera y'enchiri. Tata batinyia amariga eh. O tata batinyia amariga eh. Nyasae bwe chinyasae. Abateri Nyasae bakara omoyo one. Kai! Ee. Nyasae nabatari bara, mondore gake togokora. Ee, na inche igo nachire iga iga korera, naende koba kirori ng'a omogaka oyo otimokire. Nyuma ntaratera gaki monyanchere nkwane abere abang'ina baminto. Tiga mbate ng'a omorembe igo ore omuya ase abanto bamenyete amo baigwanaine. Nobosooku sana omogaka koba mochari emiaka saba. Riroba eri nao togoku tokoritiga. Monto taiyo okomenya ense y'emirere. Gaki obwanchani obo egento ki'eng'encho enene ase obogima bw'omonto amenyete. Ekiagera rero nabo okongania, na inche mambia nabo ngokogania. Gaki twa, yaani nobosooku obonene sana, oyoraontegerete, oyobwate omonto ore bwoye, nabasoroire gaki chirana chinde nchiroro tokwea mpaka kizazi cha nne. Igo ntaete kobwate ng'a kamomenyete amo, tware omorembe. Intaete gokwanera oyominto, uhum, Samweli. Teri Nyasae agosesenie. Onye tari omo Samweli, mang'ana ntoche koyamanya. Ameng'ang'ana, amepigana vita, social media, kila mahali, mpaka amang'ana aya achire komanyekana. Gaki kwa niaba yake nare gosaba iga, momong'ere chikura. Eki nakio gioka ngosaba ekiagera omorai tari chibesa, omorai namakora. Oroche onye toraira kero gokora eke, akoira nki gekoba? Chibesa chi'abanto bande isiko bakarie, lakini chiaore omorai. Ase engencho ya ya Samweli aorokirie koba omorai bw'ebikora, omorai nabatati abanyonge, na abasoroire mong'ere chikura gaki. Oyo otamoe nere oyio nomorogi. Mm. Tiang'iranerie eh, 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 omosike Matiang'i ng'a mbuya mono ase okofuatiria amang'ana aya nere, gokogera omogaka oyo atimokire ase omorembe. Natomwa, Moiberania. Natomwa nomong'ina okoboria ekerogo ki'obo ki'obowomen rep a Kisii County okorokwa Doris Donya Toto. Iga ateba ng'a ase engencho y'amang'ana atakonyarekana esuguri chinyinge onte ng'a Feni gokogenda iga aaria, gaki nagosoroire obang'ere pole, naende obang'ere siringi chiane elfu moja, obatebie ng'a ki teri kikianda, amaiso tigagende gochia aria. Nomong'ina bw'amakora. Bono tingotera. Ekero agotera, chi omanyete donya ng'ai arenge nyuma ataracha igaa Kisii County? Ng'ai arenge? Bono kinde amoibera inche tingobeka ebesa eyio aye ebwenere? Namentire ribo nchiabeire chiribu ibere chia donya. Mbuya mono sana nonye nabo ah, igo nacha na netimu eye oi oi biagure gaki gaki tiga ndusie igo nacha na abanto aba bonsi iga iga Oyo ogakorokwa Hedi na kwamboka, nere nkobwatia eria kabere yaragerete buya, nagokwanere. Na oyo ogakorokwa iga akorokwa Amani, iga akorwa chinsemo chia bokamba. Nabo tore nere gusii igaa, igoro nabwate omoyega seito Nyamira, ekero naigwete ng'a omoberani noarane ase amang'ana ayande, nateba nainche tiga ng'iche. erinde tonyare korera amo. Nonya nomotari bw'amatera y'enchiri iga akorokwa Sara Amani, iga amenyete chinyama chia Kericho, lakini ase engencho y'ayio oikire iga iga kobaa pore. Komenta nayio, ninde pipo, tiri inche bweka. Abang'ina bagakoboria naki onde omoiseke bono, yaya ninde pipo, takobakwani gaki. Abanto baminto mbuya more? Eh, igo tokobaa pore ase omogaka oyo buna amenyire mocheri emiaka eyio emenge iga, Samweli, aye nomogambi. Naende baria baminto motamaeti motari koba emetandao, Samweli tarachaka obogambi bono akoborie, Inche namomanyete kare lakini rero nakororire namanyete. Korwa buna ore Canada, UK, gocha gocha. Gaki mware gwancha. Moe kura, atoirere noe mbana batano boka ng'umbu. Ng'a tokorora buya. Omogambi inche ndoche ng'a egento eke kwerire mambia. Asante. Tiga mbagotera ndoche ng'a timanyeti nomoyo one tokobeka nyamansa. Jawabu Studios. Ntogatebia omong'ina oyo akire tana korera? Ekerero kiao keigure omong'ina aya nyamansa, otobeke nyamansa. Naende tona. Abanto bonsi na ekanisa totebe, Gaki omong'ina bw'oribo nere tiga arasuma eeri yake. Nayaetera oyaeteire, tari bo? Lakini Nyasae ning'o? Nyasae tari mwanyabanto. Iga agwonchora emeroberi yonsi ya Saitani, ribaga ri'obosooku otoa ki? Amasikwa. Ribaga ri'ekerero otoa ki? Thank you so much. Tiga omong'ina oyio agoke. Eh, twayaeteire. Okay, abanto baria ng'ai bare? Omong'ina nchwe aa. Abang'ina baria bande nchwe morete igaa nchwe gochera koratengenera ake igo. Tana goteba omong'ina. Ee bono. Yes. Yes. Twagotogirie Omonene, aye nomobuya ase kera ring'ana. Twakoimokereria igoro Nyasae. Sekarie. Sesenia omong'ina oyo. Oe emiaka emenge okomenya. Aye Nyasae otari koremerwa. Nyasae otari kobangerwa amang'ana. Tiga ngobakwe Nyasae. Asante. Thank you, thank you. Asante DJ, thank you. Ah, asante mbuya mono, thank you. Mbuya mono sana abang'ina baminto ase okoremia omong'ina oyio. Nere tigara enga igo egere Nyasaye ng'a oyaye Nyasaye oire obobui. Very good, thank you. Alafu kuna ndugu ambaye ako USA, kuna ndugu wawili ambao wametuma pesa yao. Yule mama ako wapi? Yule ambaye ametuma pesa pale tumekuwa na yeye. Ako wapi? Mong'ina nararia ng'ai agenda gochi? Ng'ai are? Ako wapi? Kuna mama hapa ametuma pesa sahi, ameenda wapi? Kuja nchwa nchwa. Ntebi riete riegere na riako manyanga chibesi cheche ikile. Kuna wale ambao wanafuatilia ya maneno na wanatuma pesa yao. Kuna mmoja ametuma 2000 na yule mwingine anaitwa nani? Dorothy, yes, Dorothy from USA 2000. Thank you so much. Alafu huyu ndugu anaitwa nani? Jasper Machenge ametuma 1500 kwa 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 one- 2500 alafu this is two, this is 500 eh? So that is 2000 that is 3000. Thank you so much ma'am. God bless you so much. Asante. Yes. Asante. Sasa nataka tumalize. We are the, tuko kabisa kwa, kwa, kwa karibu kumaliza. Kuna yule MC ambaye tulikuwa tunatarajia sana. Mwenyewe mwenyewe. Mwenyewe ngakire ground iko kororanga. Mwenyewe mbiyere. Mwenyewe kokende. Mwenyewe county igonko musabanga bintu binge mekono bunete basakoreka nekenyoro. One mwenye naende ochoka tata buya umwibere kara arusi ebese yonsi pi edo tiri omong'ina lakini ndoche ng'a mbuyore. Mbuya mono sana. Karibu sana. Mbuya mono sana omoiberania ase ribaga tiga nkombakwani emonyo mbuya korango iga emonyo emonyo mbuya mbuya mono tiga ng'ire ribaga eri koreta pore yane kwa niaba yane na efamiri yane ng'iranerie bari bonsi bausikire gotokonya ase amang'ana aya yominto riose na eserekari yonsi na mbuya mono ase okoinyora bari bare nsase community mbuya mono ase eng'encho ya okobwata omochie oyo norororekanire ase ogotindeka abanchu babo mware gosaba na Nyasaye gakoe monyo chinguru momaeti ane aro nkorwanerera momaeti ane aro tokorwana tokonye noe mbari batari kwenyara bono yapili yane omoiberania koranche omwana oyo naende akorokwa ekoko Maisiba. He is very talented, he is an actor. Onye ndiga ari konyarekana enchera nere agokonywa na momorete egesari akwane rimo no omwana ore talented naende orache gokonya nonye community. Mwana wanje abanto baminto omoiberani karane egesa bainyore omwana Mwari gwanchebe boigo? Mbarenge bakoorokia na oboemusia mbuya mono, oboemusia twakorete mbuya mono. Bono nainche naretire eng'ora yane komorancha ase efamilia, ngotiga ande omoiberania siringi chiane chilifu isano chikonya efamilia. Mbuya mono sana. Asante. Emonyo nabo ere enyeng'e igo naende ng'anchete abanto abeng'e igo naende bare straight forward. Emonyo mbuya mono ong'eire chilifu isano iga iga, chilifu isano chikogenda ase efamiri narorire nabo chire. Ere buya gose ere bobe? Thank you so much Emonyo. Onde naro naende togosiekerera nyuma tarakora ekero ngokora tore. Very good, very good. Bono, omanyete ekero natenaga iga, omogaka ominto ong'iborete, Francis Gichana, iga antebetie ng'a egento nagotebirie yaa mwana, Nyasaye kagogwanchera buna ogosoka, genda okorere abanto emeremo. Inche egasi nere inaberete ogokora korwa aria egesa, gotarera chikanisa, koenekia ng'a ebinto ebi ebisini ebisini nkobwati tore, naende Nyasaye by the grace of God ngotokonya are gochia bosio, na Nyasaye kagwancha, naende baba matiang'i bakogenderera gotigara ase eserekari, inche ngosaba moche mondusie egesa, mombeke ase egete iga ase ngoikera abanto bwango. Ere buya gose ere bobe? Bono igo ntagete before before sasa kabla tutamaliza ningependa ile familia wote wasimame. Familia ya mzee Oribo tafadhali tusimame mkuje hapa mbele. Ile familia yote msimame. The familia. Familia msimame hapa kwa sababu tuko karibu kumaliza sasa. Familia yote ya the entire Oribo, the big Oribo family. Familia ya Oribo bon onye kore ng'aki aode ng'aki mocho ng'aki family eri yes Oribo yes family yonsi ya Oribo ng'ai bare batenega bonsi nabwo aba abana ng'ai bare abana mbare ororo gose igo ba oh okay thank you so much so nataka tu uh, Jeremiah utafanya introduction ya familia alafu kisha baadaye nitamwalika uh, pastor wa kanisa vile mmejiandaa ufanye ombi kwa familia alafu kisha baadaye uh, nitawaambia vile tutamaliza. So karibu Jeremiah. Thank you very much Omoiberania. Tiang'ire chingaki echi ng'eire egasi go introduce a family lakini ritang'ani ndare vote of thanks igo mokonyabera Moiberania nting'ire chingaki echi vote of thanks ekoera Abanto baminto babeire ab'engencho mono. Ritang'ani tiga ntebe ng'a efamiri eye yaeteire machungu mengi. Familia hii imepitia machungu mengi vile Omoiberania amesema. Tangu mzee afariki 2017 mwezi wa tano, wameyapitia bayaeteire. Tindi konya konyakwana momanyete ekere omogaka asirire, gose omonto asirire otangirwe tari koenigwa, mnachua ni shida zipi hizi ambazo zinatokea. Kwanza kabisa ninge kutoa shukrani zangu kwa CS Matiang'i ambaye amefanikisha haya yote. Familia hii imekuwa ikikejeliwa, ikifanyiwa aibu nyingi sana kwamba haina shamba. Bwana Omoiberania na Bwana DCC, tunakuomba tafadhali peleke shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa CS Matiang'i ambaye kupitia juhudi zake ametambua kwamba Oribo Abuga ana shamba. Mungependa tumwombee maisha marefu? Hebu tuone. Aya, asante. Kwa hivyo DCC na Bwana Omoiberania mtachukua hizo pongezi zetu. Kama familia tumeridhika na tumetosheka. Tumetosheka kwa nini? Mnaona shamba limetambulika, kuna boda imewekwa vizuri eka moja unusu. Hapa Oribo amepata mahali pa kuzikwa. Kuna security hapa, mliona askari wengi, wengi sana. Bwana DCC, askari wako tungependa kusema asante kwao. Mungu awabariki. Jambo lingine, DCC amejaribu kufanya kazi pamoja na huyu mtu Mwiberia. Hizi nyumba zimejengwa, kwa sababu ya mheshimiwa wetu Bwana Matiang'i. Ametuma askari wake chini hapa. Ningesema, ningependa kusema askari wake ni DCC na Bwana Omoiberania. Wamefanya kazi nzuri. Jana tulikuwa huko Keroka, wengine wakaenda Nyamache. DCC alikuwa huko, mwili ukatolewa kwa urahisi baada ya kukaa huko miaka mingapi? Saba. Tukaenda Keroka, shida ikatokea huko kidogo. Omoiberania na bwana DCC tulikuwa na hao huko mpaka saa sita usiku. Shida ilikuwa kulikuwa na kitandawili, wakateua, alafu tukapata mwili wa mtoto wetu ambaye ni Duncan. Si tuwapongeze hao, walifanya kazi nzuri sana. Vile vile hatuwezi kusahau kuwapongeza kwanza huyu seneta wetu, seneta to be Mr. Okemwa Riose ndiye mtangulizi wa haya mambo, akayaweka kwa media, televisheni mbalimbali, kwa redio, hizi televisheni zingine zote na redio wakaja kujua haya mambo yote katika public. Kwa hivyo Bwana Riose, wewe ni mtangulizi, tunakuombea mema. Wangapi wangesema Bwana Riose Samuel Okemwa apite kwa kura nyingi sana katika useneta wa Kisii? Ni wangapi? Bwana seneta, unaona unapendwa Kisii yote, unaangalia masikini wale ambao wananyanyaswa, wewe unawajua, na Mungu akubariki. Ningependa kuangalia vile vile, siwezi kusahau kuwataja TV station. Kwanza nianze na Telmo World Media Online TV. Hapo huyu ndugu yangu tunatembea pamoja, wale ambao mnaona kila wakati, niko karibu sana na hii familia. Tumekuwa tukitembea na huyu mtoto. Telmo wamemwajiri huko. Na hapa misaada ya Telmo, sio wa Telmo, sijui anaitwa nani, tulikosa kumpatia nafasi, lakini amesikia kwa vile hakuna nafasi sasa. Sio wa Telmo. Mesha Konderi, si kama yuko hapa? Aya, hayuko, yuko ng'ambo. Telmo imekuwa imeshirikiana na huyu kijana, wamemwajiri kazi na misaada yao wameleta hapa chungu nzima. Mtasemaje? Alafu kutoka hapo kuna Egesa TV, Getembe TV, Ndizi TV, TV na radio, Egesa FM, Citizen TV, Voice of Victory, na TV stations zingine. Wamejaribu sana kushika hii habari, wakaiweka kwa hewa. So CS Matiang'i akaja kupata hivi hii habari yote, ndio leo tuko hapa tukiwa tumefurahi, tumeridhika. Wale marehemu mzee na mchukuu wake leo wamewekwa pale chini. Tutasemaje kwa hawa kwa hii radio stations na TV stations? Tunasema asante. Alafu kuna blood relatives hapa hivi kwenye familia mono sana obotaka bwalenga obonene abairi bali mwakorire gansi mwarangiria abantu aba abasani abana kijiji baitoga bali mongotana echinyeni mwatane ebituma mwatane obosi mwatane echingo mwaikire familia yange lero mwanyire mbuya mono sana. Mtasemaje? Wabarikiwe ama namna gani? Head teacher wa Emonga Primary School ambapo yule mtoto alikuwa akisoma, Duncan alifanya kazi nzuri. Baada ya yule mtoto kufariki, alitoa gari yake mara moja, tukapeleka mtoto mojari. Ni nini? Aya, nimesikia. Kuna bodaboda. Kuna bodaboda ambapo anafanya. Bodaboda wamefanya kazi nzuri. Friends. Mtoto akaweza wapi? Mochari. Tunawashukuru nyote. Wanatoa familia. Hebu sasa nichukue nafasi nifanye introduction. Ni mwete mwarasi daga tiga tukole. Okay. Tiga togenderere bwango. Oyo na omogaka Maaka, nere oyomwabo, omogaka Oriibo, oyore marehemu. Omogaka ngwatobwatisi gose kwanangwa igoro ya marehemu ake. Chinsa. Ere chinsa. Akorokwa Johnson Maaka. Inche nkorokwa Meri, omogaka Morebi bwone Nyamache, Oribo nomwana omonto, ninche omoiseke omwabo otigarete. Nabakwaniri abairi b'omogaka one, na abasani b'omochokoro one, na Wasiri na na de na amo n'Omonene, nabakwaniri bwairire buya ase Omonene. Gaki timbwati amange, mosesenigwe gaki. Oyo ng'ina omwana, naende nobororo moroche, oyo nere omong'ina bw'Olibo. Aya. Ase ogocha gotogwakirisa ase amatanga a tata na omwana one, ya Nyasae abasesenie. Inche ngorokwa Joyce Kemunto, inche omomura omonene. Abairi, abasani, bachire kogwakirisia ase enyangi ya tata na ey'omwana one Dani. Igo nkobakera mbuya mono Nyasae abasesenie gekogera mwachire gotora koba kirori ase enyangi ya tata. Inche ndabairanerie mbuya mono naende mosesenigwe ase mokogenda, mogende buya ase amarieta a Winfrida Bonareri oyio igo inche omoiseke omonene. Mbuya more mwensi, ase amarieta ang'orokoyuka Betty Kerubo Oliva. Mbuya mono, tiga toe momura oyo korokwa nere momura omonene, Maisiba, akwane, naende akore, tomanye koereria omopastor. Abairi, na abasani, na abakuani, ng'a mbuya more mwensi. Inche egento ndabatebi nkeri ng'a baria bonsi pi mwatenenire amo naintwe buna efamiri, mwatosirire chinsemo ao ao, mbare batosirire ensemo ye chibesa, abande batosirire ensemo ye chindagera, motagete komanya ng'a efamiri eye iga ekona gotangasa mpaka omonto akore aake esimi obore ng'a igo ntagete komanya ng'a aye noyo omomura omarehemu, oria oberire mochari for six years, abanto babeire bakong'akera chisimi, inche nana goakerwa esimi korwa America, but through Samuel Okemori ose, nanyora abanto bakong'akera chisimi, bagontebia abande bakong'akera korwa Canada, abande bang'akera korwa UK bantebia ng'a Samuel oyio nomogambi nabo akobakonya ase amang'ana ayio aikire. Nindamoiranerie ng'a mbuya mono ase amaya akorire, goto gotokorera amaya twachire amang'ana aya achire komanyekana, yagerire mwachire gocha iga iga, naende anene mono igo nkoiraneria CS Matiang'i, ng'a mbuya mono naende mbuya mono ase amaya akorire, onyare koba ogototoora omosigo totare gocha konyara gotoora. Namba ya kabere, tena namba yangu ya pili ni mshukuru Bwana DCC eh, kwa ile jukumu ambayo alipewa kutoka huko Nairobi akuje ku make sure eh, ile shamba yenye haina kesi imewekwa boundary, yenye iko na kesi imebakia, mambo na kesi iendelee, na venye yeye ameweka ulinzi yake na maaskari wake. Mungu tunasema Mungu awabariki na mahali popote mwendapo Mungu awabariki. Na ninaomba Waziri Matiang'i, kwa kupenda kwako, huyu DCC afai kuwa DCC, anafaa kupata promotion, aitwe county commissioner. Juu yeye ndiye amehakikisha huku kumekuwa kutulivu na chochote ambacho kilikuwa kinaweza onekana kibaya, yeye anakuja ana, ana, anasima. Hivyo Mungu akubariki bwana DCC, akubariki pia, bariki na familia yako, na mkitoka hapa mkienda, mtukumbuke kwa maombi. Bado hatujamaliza, tuko na safari bado. Msimame pamoja nasi mpaka tutakapomaliza. Mungu awabariki, abariki na familia shenyu. Mupasta. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Tumo pastor mo senior Chana Marafuri na yule ambaye aliupili waombee family wakae tena, kuna wageni wengine ah, tutadhera na mwa Ibrania na ntuntura rusitaka cheito mwaibani karibu bagusaba pastor babi. Okay, tuombe. Baba mtakatifu, Mungu ishiye juu mbinguni, Baba wangu, ninakushukuru kwa yote ambayo tumeshuhudia katika boma hii. Asante kwa ajili ya serikali yetu, jinsi ilivyosimama na familia hii. Baba wetu wa mbinguni, upewe sifa, maana amani imetulia katika mji huu. Baba, tazama hawa wanako ambao wameachwa, tunawaajilia mikononi mwako, tukinena baraka juu yao. Asante kwa yote ambao umewatendea, na zaidi ya yote utawatendea makubwa zaidi ya haya. Hivyo Baba, tunawakabidhi mikononi mwako, wainue kwenye kiwango kingine. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Nyasaye omorukare nomochikare twatenenere ase kegwandeke ga Kristo ase eng'encho y'amaya amanene ayogokumia gwakorire ase rituko eriga nabo togoteba omonene bwa amabera amange ng'atiga bono obonene bwonsi bukoiranere endi twarangeirire tori yao erire ne chinguru nobobwiyo obonene Nyasaye ng'a emeroberi yonsi ya shetani eyarengete gocha ase nkeye iga twayeregereire nyakobe ekobunwa egosekwa ase erita ria Yesu erinde Nyasaye one omorembe ororekana ase nkeye iga obobui bwao bogokumi Nyasaye nogosenia gokorwa igoro mono buna bono aya amang'ana aitwa igure iga iga twakobakire bono omonene nabo igo Nyasaye one oetana na abana aba iga nomong'ina oyo iga namanyinga a Kristo obagitere buno ore Nyasaye naende Nyasaye oneche komanyekana ng'aye Nyasaye bwechintakana nababoraka mbuya mono ase eng'encho orakora amaya bonsi abakorire emeremo eye iga mogwasiri ito omonene CS Matiang'i Nyasaye nere omorende omoseni emeremo eria agokora nemenene emekong'u mono oyotenenete Kenya engima ase abanto babwate emetwe emekong'u mono naye nere Nyasaye omorende omoseni nenka yaye igo twasabire nomodisisi oito Nyasaye na bonsi ababwatanire omonene obainyore obasesenie mbuya mono ase eng'encho gwakorire amaya ase rituko eri iga igo twasabire ense obuya na amabera Yesu Kristo omotoria amen. Amen. Abanto baminte egento neba baitewe nabo okonyora nabo okoba omogoko naende obo ebirero lakini rende nomogoko bwa ebirero igo nare kobatebi ng'a buna nde iga nche ituko ndiyo nanagosoa ofisi ya DCC gose ande onsi lakini bono iga enatambogete chiofisi echi iga nkanyora nkoirwa mpaka ase ntamanyeti lakini nkanyora nasiukeire Waziri Matiang'i igo igo ngoteba ng'a omoiberania oyio ore James Kichana na etimu ya egesa yonsi pi ba bagatenena na omosubati nare nere mama chief general okorokwa ng'a nasi nana ediva nanahe nere bakobwaterana na omoiberani nigo basugurigete mpaka baka make sure naumeire CS Matiang'i nkosoegwa chi chiofisi chiri chia VIP chioka igo Nyasaye nare nomochie naende nintenene na mama ominto mpaka ogokwa. Amen, amen, amen. Omoiberania Stephen nagenderete, na intwe toinyore na intwe nkobeka tore sadaka yaito aa, ati na intwe ntwacha korera. Bwana Yesu asifiwe. Tari lasima ng'a mbari boka bakuyu, nari ogoseni kivyako. Omoiberania welcome. Asante sana mbuya mono sana pastor ase ekefindi eke omoroberi omweng'ina. Buya gogotwendorisa ase efamilia nabo egokobamanya boronge. Eh, chigurupu nchira ibere, abanto mbaroo b'ekenyoro batarete report yabo alafu abana boda boda mbaroo ase eh, Douglas ya agokora egasi yaye. Ng'ai nchungo, etimu eria abana boda boda ng'ai bare? Nchungo eh, nchugo gocha iga, mbabwate ebahasha yabo, chairman ng'ai are nchungo gocha? Nchugo gocha iga bwango bwango ekogera igo bwana DCC ase naro akogenda naende igaa goika akore omoyega oyo amanye korwa igaa. So naki ntaete tokogenda bwango igo. Chairman karibu sana, kindly do your presentation bwango bwango. Mbuya mono ase ribaga, intwe tomaete ng'a Nyasae naro okere nomochakano nkere nomoerio. Ase engencho ye chinsa, ntiri koira insa nyinge, eto eye netimu ya town ase Douglas Maisiba are gokora boda boda yaye. Bono, intobwate epasa yaito iga iga, aba bagokwana rieta rioka inche norora Wilfred seito Nyantira wa Rirondi, lakini noo tokobera town iga aria togokonyana. Maisiba nomonto omuya naende abaibori baria more iga iga gaki, tebia abana baino, Basoe ekiombe, ande onsi asare, asoe ekiombe ase engencho nabo agokonyeka. Maisiba korwa twasangeretie chibesa chiaye korwa emiaka eye yonsi iga, chibesa nabo tochibegete ekegancha giaito, buna toigwete ng'a amatanga nkoba are, bono iga nari twachiruse pi, twacha naende ntobwate omomura onde nere otoonete nyabusaba iga aria, naende mambia nere tokoreta Jumatano tomwene. Bono nabo tore igo, nabo tokonya gokogora lakini tosaberanie. Mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono abageni ba Douglas na mama omwabo Douglas. Inche nkorokwa Danfas Kamburi nde coordinator aria town ase Douglas Maisiba agotoka. Mbuya mono, mbuya mono sana ase ogocha. Na inche tiga mbakwane mwensi iga ase omoyo bw'ogwancha ng'a mbuya mono, nabo tore ase amabe. Inche nkorokwa Odini Magangi, ninche security, riyonge nabo tore amo nere. Abanchwa b'Omonene nabakwane mbuya more. Ase amarieta nkorokwa Gabriel Manani, Echairman Welfare Daraja Moja. Na inche abaminto nkobakwania abamwachire ase rituko ria rero ng'a mbuya more iga. Nyasae nomuya, ekiagera okorire aya konya tokumeti sana omwana Douglas, intwe tokomoruka ng'a mtumisi. Eh, konya ninche nonya komomonyerera ng'a yago takorigia enchera genda Steve Arika agokonye ogende ase Matiang'i. Nyasae okorire ekone, okorire boigo. Na inche nomo mobotoboto nonya nagotire, igo ngotoka aria rigena, nonya tore nomwana mtumisi, Nonya togokora komo, gaki rende ekiaito ntwamoete mbuya mono. Na inche nabakwanirie, abake na abanene, onye gose tore ase amabe mbuya more? Etimu eye boda boda, ekero mokoria oyo boda boda omanyete enchera yamanyire kare, rero nebwate echenji. Boda boda nabanto bebangete, nonya na eriogi ebinto ebi mogokwanera nebia boda boda, aba bateneine motwe aa. Igo tiga ntebe mbuya mono ase baria mwabwateranire mpaka nare yaikire omoerio bw'omoyega oyo iga oire chingaki chintambe. Ase amarieta orokwa Wycliffe Ontita, Spokesman, Kisii Township, Boda boda. Minto mwanyagetinge mbuya more, nkorere nkoiga namobwatie endamwamu. Aye oiranetie okoboko inse nindoche nobwate endamwamu, lakini ase erieta ria Yeso tiga endamwamu. Inche William okwa, nkegotoka obaracho maate, inche dresser ya daraja moja gose ekiage ase omwana oyo agotoka. Aye. Nainche tiga mbakwanie ase emegoroba yao nayoeire, na tokobwaterana na Douglas aria ase estage, inche omochemani oye, naende pole Douglas na omore nomong'ina omino, tobwate ebahasha yaito, nomanyete na togokora ebinto biaito. Intwe twakwenda toibangete, Asante sana. Togotenena. Aya, bono rende bwate ebahasha eyio on behalf of ya abana boda boda, mbebangete bakorete egasi yabo engiya igo, thank you so much. Bono igo ntaete koa abanto chiteka eye, chiteka isato actually. Onye kore iga iga kobwate report ende nyendetere gocha bwango iga, okong'ereria gocha iga in the next two minutes nkore egento eke. Ng'ereria gocha tindi kobaenana na microphone. Aye ndetere ebesa bwango iga, onye gwatomirwe gocha iga ondetere ebesa bwango nkore egere ng'enane emicrophone. Very good. Alafu wale baria batarabetwe esindani ya covid ng'ai bagotena aria gochia? Oh magega aria yes. Ee bono, mogende obetwe esindani egere ebe boronge. Thank you. Onde naro iga iga bantebi ng'a baria mobwate inchuo gocha, ng'a ndetere ebesa eria rende ndetere gocha bwango. Ndetere bwango bwango ebesa eyio kamoranche egere nyebeke iga iga, esupport inwe mwarete gocha ase efamiri eye. Bwango bwango edaika eyemo, gingosieka igo nakorire, nabo okoboyigwa ogosiri gocha ase efamiri eye ng'aki okagete. Tigocha bwango, onye kwatomirwe kobwate ripoti ende, ndetere gocha. Nabaire chidaeka ibere, nchigocha bwango, Onye gwatomwa bwango bwango bwango, narorire omogaka ogotenena, inchuo gocha, inchuo gocha bwango baria mwa mobwate, onye kobwate gento kende gochia ase efamiri eye, inchuo ngogocha bwango, Mwaka ng'aki okorokwa? Maguta ondetie asante sana thank you. Onde naro naende ntarasikerera tintari gosikerera monto onde ekogera no okorua na enkoro yao yagwanchera thank you. Ng'aki okorokwa baba? Bane thank you so much asante God bless you ase erongo yao. Onde naro ntari gosikerera monto. Omogambi oyo eyarama yaye ekero okogenda aria ase ebaroti engasi ogotira gochia igoro gochia igoro. Engasi. Engasi eyio mobase koyebaba. Madam thank you so much aki sijui we ntakufa sijui engoko gocha gokorigeria bono gose nembori. Madam oyo omuya sana thank you so much ase erongori yao. Ndiamechare nyakundi asante sana thank you. Roste asante sana. Oyo akorokwa Cyrus Ondanya omonto oyo nere okonyora iga aria ase ekwerende eria Azimio ya Kisii nere otenenerete. Omonto omo okomorora ne serikali bono mbuya mono. Asante. Haya. Haya, bana DCC, huyu DCC amefanya kazi nzuri sana. Amefensi, ameshinda huku, tumeng'ang'ana ile kazi imefanyika pale. Yaani, wacha Mungu akubariki bwana DCC, asante kwa support yako kwa familia. Alafu ngona ndi gusie kande. Chugo cha tinta dinsi keremondo. Aya Nyasaye ogukurire kuigura ogukurire kurwa ase enkoro, chugo cha rioka igo. Naitwa nani? Janet Nyarangi, asante sana. Mungu akubariki sana. Asante. Julius Umbigo gendera kobera agabu kwani Steve ali kali Juma ndoje ngana bomu o brand TV ya gabu. Thank you so much, asante sana. Ehe. Ngori naende. Very good. Oyo ngoyo. Magare, thank you so much, asante sana. Ngori naende. Very good. Ngoria. Thank you so much, asante sana. Ngori naende. Very good. Wano ndatokorega. Yes. Hello. Lucy Nyagaka, asante sana. Thank you. Oyo ngakia korogwa. Oh, Pastor Raija, thank you so much, Pastor Raija. Asante sana Sirongori yao. God bless you. Yes, thank you so much. Oyo ntimwikera mbauti ngukerangeri naki guciokaga iga timwikera mbauti kana kwibika ang'e naki korogwerwo. Dennis, asante sana. God bless you. Nchuko cha bwango iga ganta tutukore tinta tusikere muntu. Lydia sana siri yumongina. Carol Bonard, thank you. Yanda yumongina. Grace sana. God bless you. Lydia asante. Mbiye mono baba ngaki korogwa. Esther, asante sana. Thank you. Very good. Onena nango sikerera. Tinta nisikere muntu. I don't want somebody aruga iga ngena mo sikerera tata tebese. Thank you so much Ruth Douglas. God bless you. Very good. Naro ngo sikerera. Ehe, abandu chibagotena bwango nchugo chikaye bwango igo. Ngorto ngikuru baba. Joyce, thank you so much. Eunice, God bless you. Asante sana. Very good. Bono ngai Vincent babu are. Vincent, where is babu? Yes. Ehe. MK, thank you so much MK. We, ayenga mati ya getena bono ngimo bweka naiga. Babu na getena, getena na ba utende kumanya getena na huyu. Asante sana. Thank you so much. Thank you. Ngakiwe tukorogwa. Very good. Thank you. Haya, asante sana. Thank you. Very good. Thank you. Asante sana. Okay. Igonta gete ko ko introduce ente. Rimwane ngega oyo ne mishahara ya ino. Atemete sana mongwano wanie alafu mane ko baretere keramba uti mudate keramba uti kerukia mangana ya bale ngo date keramba uti geje. Okay, okay, sawa. Very good. Vincent, just a word please before. Ngobaya mwanya getinge omogosi. Thank you. Amarita ngoro kwa Vincent Babu na ngokora na Royal Media Services Egesa FM twakora na nyakundi mambi every Friday aso morowe rumba. Thank you so much. Asante sana Vincent, God bless you. Very good. Abalike mangana mbarega media houses. Yes, media houses nchirega iga. Kindly chungu gochaga iga bwangu bwangu tubatambue. Media houses chirichirega. Because natebi wenga media houses nchirega nga ichire chungu gocha bwangu. Mutenega bwangu bwangu amalieta tuga abantu bamanyanga nga imwarwa. Nchugo chatena bwangu ngite nabalike mangana bangu mure. Yes, tusimame hapa tafadhali. Very good. Thank you. Aya. So unaitwa nani? Unafanyia media house gani? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Anaitwa Simon John kutoka Momogusi TV, Enkoro ya Mogusi. Very good, thank you. Introduction tu hivyo haraka haraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nkoro kudolvin Morako, Selma World Media, aseto Corona Douglas. Oh, very good, thank you. Look at this one. Sasa Morojo Musubati huyu. Huyu ametoka kwa kina DCC. na ako huku Kisii, anafanya kazi nzuri. Ukiona, ukiona mambo imeandikwa vizuri vizuri hapo kwa magazeti, hiyo mambo yote huyu na yeye ameshughulikia sana kesi hizi. Wacha wasalimie, alafu ukiona huyu hapa, serikali yote ya kina DCC iko wapi? Hapa. Very good. Mbuya mure, mbuya mure andu mwenzi. Naitwa Ruth Mbula. Mimi ni mkaaji wa hapa Kisii, lakini kwetu ni Nakuru County. Natoka mahali DCC anatoka, lakini hapa hatujuani kwa sababu tunatoka mahali moja. Tunajuana kwa sababu ya kazi. Nafanya kazi na gazeti ya Nation. Tumekuja hapa wakati tuliona hiyo story kwa social media, tulikuja hapa na tukaongea na mam na tukaongea na Douglas na tukafanya story, na nimefurahi sana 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 kwa sababu hiyo story za matunda, na leo tumekuja hapa kuzika baba na mtoto, na tutakuja hapa tena kabla hii wiki ishe, tuhakikishe nyumba imejengwa hapa na Waziri Matiang'i au viongozi DCC abariki Matiang'i, abariki Okemwa na nyinyi wote ambao mmesaidia hii familia kupata haki. Asante. Thank you so much Ruth. God bless you. Yes. Abakwa ni masimu ya Muriga. Douglas, pole sana na familia yako. Nokorea egasi na Kisii Hot TV pamoja na Tawara TV. Douglas daro renge orakira gosoka nentie ngaswa Kisii Hot TV. Senator, thank you very much. Tumeshirikiana na Douglas hata kwa koti. Tumefanya story, Mungu ametenda. Asante. Asante sana waandishi wetu, mnafanya kazi nzuri. God bless you. Mbuya mure mwensi mbuya mure naende nsamaria tana ngoro kwa Hillary Kennedy anyona ngokora na Egesa FM eng'ane igakere twanyenyorete korwa ase social media twatemate konya konyebwati iga muna twanyebwatiri gosa gosa iga naende ntagenderere konyebwati mpaka muna mpaka muna ekoera koripota Egesa FM korwa iga ase ensemo ya Nyaribari Masaba nseretera na Hillary Kennedy anyona. Very good. Thank you so much Anyona. Nabakwani na ndingi ya mora serikali ya Yesu. Nse kwa Cyprian, kuna wengi hapa najua mnanijua Seito Momboga igabo singi. My uncle is there. Akere story Senator Samuel yani etaya toko murukatariwe. Womo murege sore. Ekera chagete story eri ya wete fast trending. Nze nakolete nere gari ya macho mochar na tumekuwa tukifuatilia sana kwa ukaribu, lakini tunashukuru Mungu, Mungu ametenda na ataendelea kutenda. Dagi, you are my best friend mom, unanijua na unanitambua, na sema pole kwa familia na tutaendelea kusimama na familia. Hapa nikisimama hivi na represent timu Senator Okemwa na Kisii Empire TV. Asante sana mrembo, thank you. Asama rieta ngoro kwa Dismas Ncheng Dismas Morara, guse MC Shata. Ekoko is my workmate. Tunafanya naye kazi Telmo World Media, and I'm really sorry for everything, kila kitu ambacho kime happen. So I just hope kila kitu itakuwa poa. Thank you Gava kwa kuingililia, and wale wote ambao mko na issues pale nyumbani, just be strong na msi give up. It has been 7 years of not giving up, and God has blessed you, and we hope for all the best, right? Asanteni sana. Asante sana. Ndiyo sana. Thank you. Team Media mmefanya kazi nzuri. Sasa tigambara tiri kirambauti taribo. Kirambauti nigo kirugete gigacharuka gikagenda gikanyora ng'a mwakanaro tana gutugutwa emiaka etano ebere. Ikamana gukumi gikaimata gikaimukia egeteni kiaye gigaikaransa. Igaonchoka na gochumwino gikanyora ng'a ebinto mbiri boronge igo. Lakini rere nabo kianyorete ng'a Matiang'i okorire enkore. Totebi tata. Abancho e familia muribo. Nabakumbira mure. Ase amarieta Gilbert Osoro Omwamba, omochairman bwa abasaki ba Ekerambauti. Ekerambauti naki giachagete amang'ana aya iga bakamanya koigorera chimedia chiende. Abantu abange mbaba bagoikerana amatanga yokomwenia omogaka oyo obeire emiaka etano na ebere ase enkendu. Niga aretwa amo nomochokoro oye chingaki echio niga eserekari yesoananeti ime goetera ase CS Matiang'i abwo ase baigete rimo rioka na bagakora egasi enyinge korwa chinsemo chia keroka na emiaka eyio yonsi ekerambauti nabo kiarekanya kobwatia kegera chimiti chinde chikarigereria na chikamanya na chigacha chikabwatisia. Nigo gegoteba chimiti chionsi nigo bono ng'a abanto baria batari koba bakwenyara nekero omonto abwate chibesa akorora nere kende gionsi nabagoikera takomanya ng'a omoneke torigwa. Ekero omoneke ochia otwara rigwa nigo obete gokomwara goika mochigichia chingaki echiagera agochi gotaboka nigo anyora ng'a tari kwenyara bono. Nyore nabo abantu abange sisisi ekero baigete ororo nigo bamoregete amo na abanyanyimbo abo babogoretie ebiguri bagateba ng'a bono omorembe obeire kende gionsi kegochi koba omochi oyo goika onyare koba kogoseboka. Nyore nabo ase omonto agotindekwa na echibuti chinke sana isano na emo abwo ase bono konyora abanto bairire abange tochaka gotindeka abanto ase ekenyoro eke gionsi konya kiarirwe ekegima nigo kere ekenene. Korende Nyasaye oyo ore igoro mono iga agoteba chintakana na echiane niga achisuka gocha inse obera gati aa omoreka obeka omorero ochaka koba kogosamba abanto baria baba gotama korwa ase ekenyoro keranya eke na ekerambauti kegesagirwe na oboraro bwaye. Amen. Asanteni sana. Kabla ya Kilamboti haijaanza kupepea, ningependa kushukuru Bwana DCC kutoka Friday. Tumefanya hapa usiku na mchana hata bila kulala mpaka mahali imefikia. Na ningependa kukumbusa kitu kimoja. Hao watu wote vile unaona wako hivi, ile shida wanapitia inaletwa na baadhi ya machief na maassistant chiefs. Wakati samba assistant chief ama chief anasikia samba inauzwa mahali na ni kama pesa mzuri kama milioni moja, anakimbia haraka, ndiye wa kwanza kukaa na hao wenye wananunua na kuuza hiyo samba na kuanza kusaini agreement. Lakini yeye kama mwelevu anakaa tu anawaambia mimi ni msaidi wa kutazama na macho tu. Elewa wasatalivo. Hata mambo ya kumeza bomba hapa hivi, ile kitu tunakutana nayo inasumbua. Kila mwezi wanachukuliwa kama 1000. Ukipata area ya assistant chief ama chief ako na watu wanapika pombe 20, kila mmoja atoe 1000 kila mwezi. Hiyo ni kumaanisha chief anapokea 20,000 kwa mwezi. So kumaliza hii pombe ni shida kuu. Ndio maana mnasikia kila siku tunaendelea kupeperusha hii maneno hata ifiki mwisho. So kwa leo napeperusha ile ya sehemu hii kwa sababu tukianza hii mambo na wenzangu, chief wa sehemu hii alikuwa anatuficha mambo mengi sana. Hakuwa anataka kusema ukweli, alikuwa anatuambia eti Olibo hana samba. Hata mheshimiwa senator wakati alienda story pia alimwambia hivyo hivyo eti Olibo hana samba, kwa hivyo hawezi kusikwa hapa. Halo. Nechingaki ekelambauti kiange koiluka chise mechiga auna kyanya twage kumana no munyanyimbo bwe. Nechingaki ekelambauti kiange koiluka chise mechiga chaila ila nya asa miaka menge abwasikia bege kokwana no mugambi we chise mechi omo chifu niga bere ga gwaka ekona na kobache ekelambauti buna omogako ribo tabwati bore mo chise mechiga. Egekoro keireire omogako ribo koba mocho ria yake menge egekogera omugambi we chise mechi niga bere gakogaga kong'aina goika nyona bagambia banene mpaka ba DCC ono muwasili buna omogako tabwati oboremo goikera chingaki omuwasili masipiang'enya rwaga gweswana nime na konyore kene buna omogaka oribo nabwate oboremo na narwete gochika rimo rioka buna oboribo oboremo butabwati ekina bunyagwa bokobekwamo egere omogaka oribo nya kwendiwa egekoro kiairete omugambi we chise mechi na gochaka koro mwenda asanya atokobwa gosoki chikomo ase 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 omochifu we chise mechi ga achagete konya koro mwenda na gosokia amasasi buna twa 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 goikera chinga kia chiga goikera chinga kia chiga ataranyagwa goikera na ase amatanga yaiga nande egento giogoichania amatanga ya niga akorwa ase location yaye ase gotebekana buna niga ng'ainereri buna niga are omorwaire korende niga amanya buna ngoikare iga ekerambauti ensemo y'obosooku buna ng'aki aibia iga akong'aina abanene baye ase emiaka emenge. Na buna ekerambe tikenya koba gegoichanera eng'ana eye, chingaki abande bachaka goteba buna nabo bachagetie eng'ana eye, ase mweba gwakera ekerambe nakio ng'a mbuya mono. Kiabegete amang'ana aya ase omotandao goikera omwesimiwa Samuel ose agacha koyanyora na koyasokia ase aigete ase engendu ya Nyamache rimo rioka, ase anyarete koba gakobarokia ebicha y'ogoichania ase omogaka o riibo akorusigwa ase engendu nokoboko okomo buna egechuni egekoro kiabaire agokuna chinkoro goikera bono mwanyara koba mogwesokia na goika iga iga. Na buna ekerambauti kiarure okoboria gochia ase omo-DCC anyare koba gagoikia eripoti eyio ase omowasiri omonene buna abagambi be chinsemo echi banyare koba bakomorikwa mono kobua mono omogambi bw'ensemo eye kobua mono omogambi bw'ensemo eye iga egenyare koba gekomanyekana boronge buna nkogania ki oko abwate gocha ase ekegenge moge oboremo obo gose nigo anyare koba gakogora oboremo obo gagotumia erieta buna nomogori ore ogorete kumbe nere onyarete koba gakogora egere ekerambo tikenyare koba gekomanyigwa eng'ana eywo ase obwango abwo na omogambi oyo anyare koba gakoru nyagitari abwo ase ekebachete buna nigo arwara ogenda nyagitari na ekerambo tigechanere eng'ana eye na koiroka ekorarimera gochia amarego kende obosemeri buna omogambi oito gokora amatanga ngogwena are nyagitari egere anyare koba gakoendelea korenania abande. Aya, totegerera keigo Egesa FM n'omusani orange na inwe kiringaki. Inama gekirambauti kogwa chinsemo chiairanya ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba ano kianyoranga bono bamenyi b'ensemo igo banyare koba bagotwara amatanga eywo anyare koba gakobaira emiaka etano nomo noe nabo ase anyare kogania korigereria emiaka etano na ebere noe nabo gwetera Nyasaye buna aro Nyasaye naende okonyara koba gagotuma omosamaria gwetera timu Egesa FM gwetera omogambiri yonse na gwetera omo MCA oria okorokwa emonyo igo okobwaterana kwanyarire koba gokorerekana goika bono iga igo okobwaterana kwanyarire koba gokorerekana goika bono iga ase Nyasaye anyarire koba gagwancha ase omogaka oribo na omochokoro oye Danikani banyarire koba bakoenigwa ase enka yabo abwo ase omowasiri bwa oborendi bwa ime omosike Fred Matiang'i anyarete koba gakorambora okoboko gotambe kegima gwetera ase Egesa FM ase omoiberania arenge omorai bwa etimu ya Egesa FM ase chinyomba chianyarete koba chikwagachwa rimo rioka. Noe nabo egento giokogosa na ogoichania ase oria orenge konyara koba gagoteanga bori mombo iyo nere onyarete koba gakoboria iga nyabara nyara koba gakoinyora ase akong'u ekero anyarete koba gagwakirwa esimi na gotega igo yanyarete koba gekoba ng'a omong'ina oyo omogaka oyo anyare koba gagosira obeire mama omwao Matiang'i rimo rioka. Noe nabo ekerambauti kwenderera koringori na gweta ase abantu gati igo banyara koba bakomonyerera ekerambauti na kogetebia ng'a korwa amatanga yanyarete koba gakoba emiaka yanyare koba gekoera etano nomo abantu chinyomba igo bari chinchara chimbe ase banyara koba bakoboria omwesimiwa Samuel ase okemwa nabo igo na omo MCA monyo banyare koba bakobasera banyore egento bagochiera nyomba. Korwa chinsemo echiga chiairanya ime y'ebunge ya Nyaribari Masaba ekegena ekerambauti ki'egesa gekoirana ebitunugo ng'ane ase mokogenda moseberani eamate. Enguba ya mwanyagetinge omogusi ingako ya mwana sipia tarikoera abu negesa tokoraki. Asante sana, thank you. Ambauti mnafanya kazi nzuri. Uh, nchikakimwa basikong'ira bina ekerambauti ira bagekomoreka igo. Kwa heshima kuu, Where is Chairman Maziwa wako wapi? Chairman Maziwa, where are you sir? Chairman Maziwa wako wapi? Kuja kimbia haraka, kimbia haraka. Very good. Yes. Chairman, Chairman Maziwa kimbia, Chairman kimbia. Huyu ni jamaa wa community policing. Yes, Chairman kindly kuja kuja tu, pita tu hivyo. Yes. Asante sana, asante sana. Bono, ekero tokogenda tokonyora omowaziri Dr. Fred Matiang'i ng'aki tokomotebia kwana taraiwa taraiwa Dr. Fred Matiang'i ng'aki tokomotebia aseseniwe naende mbarenga bakomwarigania achega achega. Ebu wacha tuinue mikono wale ambao tunasema CS Matiang'i akuje hapa. Ah, wacha ngoja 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 ngoja. Akuje asikuje? Bado hatujasikia. Akuje asikuje? Okay. Mwato kotera kulota ng'aki. Welcome, welcome. Waziri, welcome, welcome. Our ehe, happy, ehe, happy, ehe, welcome, welcome, visitor. Naende gongo sabaiga. Ile siku anakuja, tunataka ahakikishe kwamba anakuja na waziri wa lands. Tuiwana mang'anayo ache nomuwaziri bw'endemero ache arigereria aro oboremo obo ngwancha more boigo tomotebi ache na waziri wa lands bache bakaga mbarenga bakware nomuwaziri wa lands. Oh, okay, this is unaona hiyo maneno sasa. Unaona watu wamesema wacha waziri akuje ajionee na macho. Unajua kuambiwa sio kama wakati umeona. Yes, so wacha akuje. Very good. So huyu ni chairman wa community police. Dakika moja tu, just a word. Ah, mbuya mono mwiberania abandu baminto mbuya more nchayana ara abamake esatomanya na mwana oyo iga mitinyi bere teraera gitware konywa soda ari town nache no mochairman one berocation korkomirawa akalisi yara mung'a omoibori asirete sebene yasi omwana osire ekine kere kotini ngasuka sana ngamotebia egento eki naruke magange twakorete kare lakini bono koba kere kotini tachasegete tachasegete in 2 months neke kwera matanga yara tari batata igo nanche namwete obomanyigete omoibere ntari yayoka nandi the same ekesi nkerake nakero kerarime nyingo nyataro the same uneke nakero kintiga bakonywe nabarwo baenie omobere taribo taribo igo tiga mbatebi iga abanto baminto oborimo tari ng'ombe ntoigwanene oborimo tari ng'ombe orarusia ari Friday yoende oonie oborimo mbobwate procedure yokogora obore abanto abande banyorire chibese tiga batige gotachera abanto bande inse taribo tinta tinkwana mange bwana eh, disi buno kwa ulisikia vile walisema our chiefs na machiefs wengi wao wako na mashida sana ya shamba. Tafadhali wamulikwe vizuri na hii maneno imulikwe vizuri ili ijulikane ni nini iko nyuma ya hii mambo ya hii ama mwingine kando na haya. Kwa machina ni Silo Nzare elimandikani masiwa our chairman community policing asa mangana aseita ngo basabaiga tiga chikura no bong'aini naende buna chiposta echi bandu mugwete bandu babegete chiprobox bakonya gotara botuko bakorusia echinde chine chibesa bagotumeka ajo nitutageti monto oyo nitutageti emonyo naro narutagete emonyo taribo tiga gotandora risigara ria omonto chine chibesa agotumia gokora ki complaint asa aya make mosonigwe twake chikura ase omorembe. Asante sana. Asante sana, thank you so much. Pastor, tinagocha. Ah, hiyo hiyo mambo mmesema, naambiwa bwana DCC, Madam ACC, nimeambiwa kuna jambo ingine tena sijui kwa upande gani. Umesikia hiyo? Sasa hiyo mambo inukira igo. Emekone tiri kuchikobera gusi naende. Emekone tiri kuchikobera ki? Tiri kuchikoba gusi. DCC otebire amang'ana inkobwatia are naende egento ekio rimo rioka igo nkoigumura inwe amang'ana inu ira ng'ora. So kwa heshima kuu ningependa kuwashukuru nyinyi wote wale ambao mmekuja kwa siku ya leo. Pastor, kaende tufanyie ombi la mwisho. Some of us omate buna nje baki iko chikabagorete mbwende ko begesa. Nkogenda ng'aki nkobatia bari begesa. Very good, thank you. Pastor, tukororosa batogokora. Asante. Pastor atarasaba tiga mbuya mono ase abarai baikira omoiberania oyo nere omogaka oria obwate obosie omotwe bono rende ng'a motore tiga tobwatera neki Nyasaye akorire getigare koba bo kemokogenda chinga chiaino moike buya Nyasaye abaseseni mbuya mono. Asante. Bwana Yesu asifiwe. CD Director Pastor Richard, where were you please? Tiganta bang'ambi ya mono ase ribaga twabere tukubwatera na ase chiosi Nyasaye tiganya kobaga kobasesenia. Huyu ni CD Director ambaye anaongoza vijana na kuna wengine ambao wako na sadaka yao vile tunamleta hapa. Atangawa ni ndugu yangu tena yeye ndiye aongoza vijana katika ile wilaya ya kanisa ya Suguta. Ningependa tu yeye tu atusalimie na tena atufungie mkutano. Si ni hivyo? Asante sana Pastor kwa nafasi na kazi ambayo imefanyika hapa, kazi njema. Wale wahusika, wacha Mungu kaweze kuwabariki sana. Mimi ni Pastor Elijah, vile mpasta amesema, kwetu ni Abo Bowasi, na huyu ni sister yangu kutoka kule nyumbani, ndiposa nikakimbia kwa haya matanga. Wacha tumheshimu Mungu, tusimame tuombe pamoja. Tusimame tuombe pamoja. Tuamini na tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenyezi, hakuna mwingine aliye kama wewe. Asante kwa yale makuu ambayo umeyatenda katika familia hii Jehova. Wacha sifa, wacha utukufu ikaweze kukurudia mfalme. Kuyoroki mune nyasaye omubuya ase enkego omonene kero babere bakorera ase emiaka emenge Jehova aye nyasaye gwaterera amo nabo Jehova kwabatinyirie amarigo omonene bwa abanene tigoigwa obonene nibaka amo na esiko naende nigo twasabire ng'a ogenderere korokana ase enka iga Jehova nari nyasaye one origetie gokora yakore goetera ase chinguru chiao omonene. Bono nyasaye one eki twaikire iga Jehova togokora omokutano iga omonene nasabire ng'a obonene bwao bwenene kera oyomo Jehova na efamiri iga nyasaye one oyerende Koboko kwao korambore kogenderere kororokana, na baria bonsi abarai baito bakorire ayarorokanire iga Jehova, ogenderere kogokwa na kobakorera amaya. Bono bakwa ase onsi ekiagera aye nomuya, ime ya Yeso ere Omotooria. Amen. Haleluya. Ah, abapastor baito mwensi ekero togokora ne gochiaria ekanisa moino ah,